Tov zorqv yie mienh muoz mbuo oc, tov zorqv yie mienh muoz mbuo yietc zungv oc bieqc taux naaiv dienx taaih laengz zingh Ziouv. Ih muonz naaiv benx leiz-baaix muonz oc. Yie mbuo mv bung, wuov bung, Meiv Guoqv bung nor benx zuqc naaiv leiz-baaix ndorm, se duqv buangh doic yiem naaiv, se longc hnyouv haic. Hnangv nor laaih bun meih gorngv waac zipv fin-saeng oc. Liuz naaiv aengx zipv deix mienh muoz. O, laengz zingh oc, ga'kaeqv oc. Laaih longx nyei saah? O, longx nyei oc. Ga'kaeqv ninh longx nyei haac? Longx nyei, yiem Zingh Maix oc. Laaih gorngv waac zipv fin-saeng. Faaux Zingh Maix daaih. Faaux Zingh Maix daaih loh. O, yie gorngv, ei, ga'kaeqv nyei nqa'haav nqaang buatc mv zeiz hnangv loz niaa, yaac maaih nzoih wuov Taiv Yuqv nyei gorngv lorqc nor oc. Faaux Zingh Maix daaih. O, hneiv haic, baengh orn, laengz zingh Tin-Hungh baengh orn faaux daaih. Za'gengh bun fin-saeng oc, a'hneiv zipv fin-saeng bieqc taux naaiv oc, Iu-Mienh dienx taaih duqv buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn ndorm, baengh orn ndorm bun taux meih mbuo aengx caux jienv ziex dauh mienh muoz doic. Hnoi-hnoi se benx longx haic nyei hnoi weic Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc daaih bun mbuo. A'hneiv zipv fin-saeng duqv bieqc taux naaiv daaih oc. Fih hnangv nyei oc, yaac a'hneiv oix zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc yiem naaiv leiz-baaix muonz. Leiz-baaix muonz naaiv muonz mbuo hoqc hnyouv nyei jauv nor. Mbuo hoqc taux, ih zanc naaiv hoqc taux biaa diuh nyei, biaa diuh nyaanh nyei leiz oc, biaa diuh nyaanh nyei leiz. Biaa diuh nyaanh nyei leiz. Benx da'faam nzunc loh, benx da'faam nzunc. Hnangv da'yietv nzunc nzunc oc, ih muonz. Laaih meih mangc, meih mangc mv buatc, yie mangc buatc nyei, yie buatc fin-saeng nyei siang-lui benx nzueic haic, liuz benx nyei gu'nyuoz jaang waac. Meih buatc mv buatc, yie buatc nyei, mbuo mangc maah, naaiv zeiz bungx fin-saeng cuotv yiem naaiv mbuo mangc maah. Benx nzueic oc. Ga'hlen maiv lui maaih nzueic haic niaa, nyanc siqv nyei benx loz lorqc. Naaiv nor jaang, nyei jaang, nor jaang naaiv tong nzengc, nor jaang naaiv, nor jaang naaiv jaang naaiv tong nzengc. Nor mienh muoz, a'hneiv aengx zipv mbuo buangh doic yiem naaiv leiz-baaix muonz nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daaih hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mv baac naaiv deix caamx nor mbuo caamx mingh taux gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv liuz, yiem ih muonz oc, mbuo yaac aengx hoqc hiuv taux biaa diuh zinh nyaanh nyei leiz liuz, ih muonz benx nqa'haav laai wuov muonz dongh mbuo oix duqv daaih buangh doic yiem naaiv oc, juangc jienv hoqc hiuv. Nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc zoux nyei oc, se zatv fungx bun mbuo nyei doic oc, jiu-baang doic, dongh mbuo benx hmuangv doic wuov deix oc. Mv gunv sienx nyei mv sienx yaac haih muangx duqv nyei oc, yaac fih hnangv nyei oc, bieqc daaih haih muangx liuz, dongh mbuo sienx mv sienx nyei duqv bieqc maaih qangx bieqc daaih koi mangc oc. Mv gunv mv duqv sienx nyei mv baac muangx duqv nyei, mangc duqv nyei oc. Liuz dorh mingh longc yiem mbuo hmuangv doic duqv nyei gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv oc, ga'kaeqv. Haaix dauh maaih nyaanh fai haaix dauh longc nyaanh, horpc haaix longc nyaanh nyei mienh nor horpc zuqc muangx lorqc. Se gorngv maiv longc nyaanh fai daaih mv maaih nyaanh longc fai, fai daaih mv longc jiex nyaanh nor mv longc muangx duqv nyei lorqc. Mv benx nyei. Nor mbuo maaih hmuangv doic nyei jauv hnamv daaih mbuo zinh nyaanh nor maaih mv gunv camv fai zoqc nor mbuo yietc zungv daaih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Nor norm ziangh hoc mbuo bun qangx fin-saeng oc, gorngv deix wuic buangh nyei waac taux mbuo liuz mangc gaax maaih deix hnyouv aengx box fai jiu tong taux mbuo mienh muoz oc. A'hneiv nyei, ih ndorm ndaangc mbuo jiez gorn nor, nduov wuov oix caux mbuo gorngv diqv dien caax deix ganh nyungc deix nyei, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev maaih camv nyungc benx cuotv oc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc guai nyei, mbuo yaac oix zuqc nduov wuov fingv. Liuz mv oix jiez gorn gorngv taux waaic nyei jauv mv baac weic daaih benx jienv aqv. Liuz hnamv daaih maaih deix mienh muoz yaac bieqc hnyouv, maaih deix yaac mv bieqc hnyouv, maaih deix yaac gamh nziex, maaih deix yaac haeqv. Yie ih ndorm hniev hnyouv camv deix nyei weic zuqc hiuv duqv maaih mbuo nyei juangc sienx fim nyei mienh, se mbuo hiuv nyei lorqc, ih zanc nduov wuov Soviet ninh mbuo longc sic la'nyauv caux nduov wuov Ukraine. Ninh mbuo la'nyauv caux Ukraine se weic yietc dauh bieiv maaih nduov wuov gongx ciangv nyei hnyouv, gongx ciangv nyei mba'nziu, liuz maaih mauv nyei hnyouv, oix nduov wuov oix gunv ganh dauh, oix gunv ganh norm deic-bung. Soviet ganh yiem lungh ndiev ninh mbuo maaih ndau jangv jiex, jiex liuz Janx-Kaeqv, mv baac ninh mbuo duqv ndongc haaix jangv ninh mbuo yaac mv gaux. Nduov wuov nyei mienh maanh ndongc haaix camv yaac mv gaux, butv zoih ndongc haaix camv yaac mv gaux. Zoux cuotv daaih nyei sic gauh camv bun yie jangx taux mbuo Giduc mienh yiem naaiv Ukraine. Ukraine maaih mbuo nduov wuov Giduc nyei janx, janx-gorx, janx-gorx, janx-dorc, janx-nauz, janx-muoc camv nyei, maaih gux maaih ong camv gau yiem mv norm dorngx. Yie yaac maaih horqc saeng camv nyei yiem norm deic-bung biaux daaih. Hnangv nor buatc ninh mbuo gengh ndoqc gamh nziex yaac nzauh haic. Maaih deix haih wetv ndau-ndiev, wuov deix se haih duqv maaih ndau-ndiev bieqc, mv baac mv gunv haih duqv maaih ndau-ndiev bieqc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv dangh biauv mbaang daaih ngatv jienv nor, mbuo liemh zungv haih maaih dorngx cuotv, haih wuov yiem haih biopv jienv yiem ga'ndiev ndau-ndiev. Liuz biaux camv haic, wuov maaih gengh maaih biaux camv gau, biaux mingh yiem Poland benx biaux deic-bung nyei mienh. Nor mbuo jangx taux mbuo nyei mienh muoz-doic, ih ndorm hiuv deix dangh mbuo jiez gorn nor, laai aac, mbuo oix ndau wuov daux gaux weic mbuo nyei wuov muoz-doic dongh wuov juangc sienx fim yiem naaiv Ukraine. Ninh mbuo gengh muonz-muonz hnoi-hnoi muonz-muonz nyiemv jienv yiem tov Tin-Hungh beu ninh mbuo nyei maengc. Mv hiuv duqv gorngv haaix zanc yunh taux ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo haaix zanc ndortv maengc ninh mbuo mv hiuv naaic. Benx yietc nyungc hniev hnyouv nyei jauv, mv oix jiez gorn dorh la'nyauv nyei fai hniev hnyouv nyei jauv daaih gorngv, mv baac mbuo haiz zuqc ndau wuov nyei gorngv taux, zuqc jangx taux. Yie yaac mv oix gorngv gauh muonc naaiv, weic zuqc maaih gauh camv naaiv. Ninh gorngv hiuv duqv camv nor, maaih deix yaac nziex zoux bun mienh muoz-doic gauh kouv. Mv baac mbuo mv oix la'kuqv ndau wuov mbuo nyei muoz-doic dongh yiem norm deic-bung. Ndau wuov fin-saeng gorngv taux naaic nor, dangh mbuo daux gaux nor, daux gaux weic deix yie mbuo nyei FEBC Ukraine. Yie mbuo maaih FEBC Ukraine dienx taaih fai Ukraine dienx taaih, naaiv Tin-Hungh nyei dienx taaih. Yie mbuo maaih i norm dienx taaih yiem naaic. Naaiv maaih norm nor gengh zuqc mborqv fai zuqc zoux. Kov jangx zoux ndau wuov da'yietv nzunc nor, ninh mbuo zuqc yunh buonv zuqc ndau wuov, wuov diuh dongc wuov nauv mingh, naaiv aengx zorc daaih. Naaiv ih zanc naaiv benx zuqc aengx buangh zuqc mv deix jauv nor, haiz gengh ndau wuov kouv haic, ninh mbuo aapv cuotv nyungc, aapv cuotv nyungc waac la'haaix. Naaiv mbuo mv oix cuotv la'haaix, mv baac ninh mbuo daaih weic zuqc benx ndau wuov dienx taaih naaic, ninh mbuo za'gengh nzengc heix mbuo gorngv waac la'haaix dorngc fai mingh haaix bung ndau fai gorngv ciouv benx hungh jaa fai gorngv mingh haaix bung jauv fai nor, ninh mbuo gengh maiv oix nor, zoux bun yie mbuo ndau wuov FEBC nyei gong-mienh yiem naaic za'gengh kouv nyei. Ov, haiz yie mbuo caangh laangh gong yie bieqc taux wuov mingh yie mbuo buangh, yie mbuo buangh ninh nyei. Liuz nor ninh gorngv jienv ninh mbuo mueic zungv siangx cuotv nyei. Ninh mueic zungv siangx cuotv nyei, ninh mbuo za'gengh mv oix fai buangh zuqc deix sic naaic za'gengh hnangv nor zoux mv hiuv aqv. Naaiv ninh mbuo gorngv gorngv yaac gorngv duqv, mingh haaix ndau janx yaac mangc ninh mbuo nor, ninh mbuo gengh haiz kouv haic. Buatc ziex dauh lorqc, buatc ziex dauh ninh mbuo nyei gong-mienh yietc zungv daaih taux naaic daaih yie mbuo daux gaux weic. Nor dangh mbuo lomh nzoih tengx jienv daux gaux weic ninh mbuo, dangh fin-saeng daux gaux nor tengx jienv daux gaux weic. Hnangv nor bun cing gorngv ih zanc ninh mbuo jiez gorn mborqv jaax orqc, ninh mbuo Soviet daaih mborqv Ukraine orqc. Mborqv lauh deix aqv, mborqv duqv, ndau wuov mborqv duqv camv hnoi aqv. Norm leiz-baaix daaih ninh mbuo daaih jiez gorn buonv domh congx bieqc, buonv domh congx njiec ninh mbuo nyei wuov, ninh mbuo เมืองหลวง orqc, ninh mbuo domh mungv wuov Kiev wuov, ninh mbuo oix mingh caangv naaic. Ninh mbuo gauh camv se oix ndau wuov Ukraine zipv ndau wuov Soviet nyei leiz bun Soviet gunv nzengc. Liuz naaiv Ukraine ninh mbuo oix ninh mbuo ganh benx ndau wuov bungx nqoi nyei deic-bung, ninh mbuo mv oix ndau wuov Soviet mingh gunv ninh mbuo, weic zuqc Soviet se daaih maaih ndau wuov nyei gorngv-ciangv nyei nqorngv-famv nor ninh mbuo mv oix. Liuz ninh mbuo zungv daaih bun baeng bieqc, bieqc taux gu'nyuoz ndau wuov Ukraine mi'aqv. Ninh mbuo nyei baeng yiem naaic gu'nyuoz ninh mbuo nyei domh cie, mborqv jaax cie yaac yiem naaic gu'nyuoz mi'aqv. Ninh mbuo za'gengh oix ndau wuov, oix hatc taux duqv ndau wuov Ukraine muangx ninh mbuo, bun ninh mbuo gunv wuov nyungc. Hnangv naaiv nor dangh mbuo jiez gorn mbuo jangx taux yietc daux gaux weic orqc. Hnangv nor, ga'naaiv nor mbuo duqv haiz deix fienx duqv jiu tong caux fin-saeng liuz, fin-saeng yietc duqv taan deix nor mbuo norm ziangh hoc mbuo buangh deix dien mienh muoz ndaangc orqc. Ga'naaiv longc deix ziangh hoc weic zuqc mienh muoz yaac duqv bieqc naaiv camv nyei daaih nor mbuo buangh deix mienh muoz oc. Laaih yietv buatc mv dauh da'yietv mv dauh naaiv ninh gorngv dauh mengh bungx gueix nor mv bei lorqc, mengh bungx joux mv bei, buatc nyei haah, meih buatc nyei haah? Ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei m'sieqv dorn orqc, butv COVID baengc nor. O, gengh laengz zingh oc, dongh mbuox daaih, dangh yie mbuo tengx jienv daux gaux weic mv dauh mengh bungx jueiz, mengh bungx gueix, mv bei gengh hiuv orqc, mv baac se mv dauh mengh bungx naaiv. Laaih mangc gaax buatc haaix dauh. O, naaiv maaih dorh ndaetc oc, yaac aengx caux jienv naaiv oc, Jai Jam oc, hnangv naaic duqv bieqc naaiv daaih saeqv dem, aengx caux Lai Liemh oc, yiem Janx-Zei Buoqv oc, caux jienv Bungx Nyaanh yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Naaiv dauh dorh orqc, วลัยพร orqc, วลัยพร se deix se wuov dorh yiem wuov Wang Paic Laangz wuov orqc, duqv bieqc naaiv daaih. Dauh heuc สุขใจ orqc, hnangv naaiv nor Wuonh Bung fouv, yietc duqv bieqc naaiv daaih. Yunh Hiaang fin-saeng orqc, วราพร แดนเทิดไทย Naaiv Jiem dorh orqc, ih hnoi fuqv faaux hueiv naaiv ngiuv buangh dorc mbuo caux jienv zoux leiz-baaix orqc, hnangv naaiv nor. Aengx maaih ชมพูนุช yaac bieqc naaiv daaih oc. Gorngv baengh orn bun taux fin-saeng mbuo oc. A'hneiv haih aengx duqv buangh doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Maaih dauh สุขใจ, maaih dauh Liuz Sai Jaax orqc, Liuz Sai Jaax nor daaih yiem Meiv Guoqv mbe orqc. Caux jienv dunx sou qux maiv oc, tov zuiz oc, se gorngv gorngv zuqc. Dangh maiv muangx guai sai li yiem naaiv oc, วราพร แดนเทิดไทย. วราพร แดนเทิดไทย naaic haaix ndorm nor laaix? วราพร wuov, meih nyei luc nauz nyei sieqv. Nyei luc nauz nyei sieqv, daan nyei luc nyaam orqc. Mv zeiz, meih luc nauz nyei sieqv. Luc nauz nyei sieqv orqc. Tov zuiz oc, yie gengh tov zuiz. Yie mv duqv koi gu'nyuoz fangx mangc liuz nor, yie mangc mbuox hnangv naaiv yie jangx mv nangc duqv nor tov zuiz oc. Wuov naaiv benx nyei mienh muoz-doic lorqc. Wuov hnoi ninh jiu tong gorngv orqc, ninh mbuo benx COVID longx nzengc aqv, laengz zingh daux gaux weic nor oc. Naaiv dauh, naaiv dauh heuc Mengh Panh Gueix orqc, ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie nyei. O, naaiv dongh jangx wuov sieqv dorn butv COVID nor. Loz-Fuqv orqc, Loz-Fuqv, lungh wuov jienv naaiv oc, a'hneiv orqc, zipv bieqc naaiv daaih oc. Aengx caux dauh สุขใจ bun biangh daaih camv nyei. Doic la'aic, maaih deix doic la'aic nor beiv orqc. วราพร gorngv naaiv วราพร sai li oc, yie mbuo nyei laangz mienh oc, yie mbuo nyei laangz nyei mienh muoz, da'kuan laangz oc. Da'kuan laangz nyei mienh. Aengx caux dauh Daux Yien Dangc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng die njaaux taux hmuangv doic, hmuangv doic nyei jauv. O, ga'naaiv maaih dauh youz bieqc naaiv dauh. Paan Luc orqc, Paan Luc yiem wuov Baac Laih Luangh jiu-baang oc. Dauh Sai Pong aengx caux liuz ndo wuov oc. Sai Pong aengx caux dauh Bienh Liuz aengx caux dauh Namv Zaaix Jai Jing. Yiem naaiv oc, cingx dorh liuz lakv meih doqc yiem bengv hiuv. Dorh liuz lakv, dorh liuz lakv daaih taux naaiv daaih loh. Dorh liuz lakv maaih i hnoi mbuo buangh doic loh. Ok. Naaiv Yaux Dorc, Naaiv Yaux Dorc yiem naaiv nyei. Naaiv Yaux, o, Naaiv Yaux Dorc caux jienv wuov Zanc Wangc fin-saeng yaac yiem naaiv nyei. O, hneiv zipv oc. Naaiv dauh ทิวาพร จงประเสริฐกร orqc, Lauv Sipv nyei, Lauv Sipv laangz nor maaih camv dauh jiu-baang doic orqc, dongh wuov zanc-zanc bieqc daaih muangx, a'hneiv oc, laengz zingh orqc, laengz zingh. Caux jienv m'naaiv oc, orqc, caux jienv Kuang Luangh orqc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Caux dauh Guanh Bungx, o, siepv gorn laaix tiuv faaux guaax nzengc mangc mv buatc camv dauh fiev daaih nyei. Aengx caux daaih Melissa Sai Jaax oc, ninh gorngv good morning from Sacramento oc, USA. Sacramento mienh muoz. Caux jienv gorngv naaiv วลัยพร dongh wuov mbuo zanc-zanc duqv daux gaux weic ninh bun chemo orqc, dongh wuov benx wuov borqc wuov orqc, hnangv naaic piom, yiem piom nyei baengc wuov, zuqc bun jienv chemo, tov daux gaux weic nor, dangh mbuo aengx daux gaux weic oc. Caux dauh naaiv, naaiv meix, naaiv mv, naaiv gorngv mv naaiv, mv benx naaiv mv, naaiv gorngv laengz zingh. Naaiv mv, naaiv mv, mbuo zuqc doqc da'nqaang nor mv naaiv. Naaiv mv naaiv, naaiv mv, fai mv naaiv hiuv orqc, ninh gorngv laengz zingh oc, duqv buangh fin-saeng daux gaux, dauh dauh laengz zingh oc. Laaix mangc gaax maaih dauh, Meix Zou Bienh, Meix Zou Bienh, Meix Zou Bienh, Meix Zou Panh, Bienh Meix Zou lorqc, laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo, laengz zingh oc, duqv buangh fiangx nyei. Tong baaux fin-saeng oc. Dorc Meix Zou Panh naaiv dorc buatc zanc-zanc orqc, daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv orqc, naaiv nor. Laengz zingh, laengz zingh yietc zungv. Manv Seng, Manv Seng Sai Panh yiem ndo wuov Lamh Baang orqc, i ndiev mungv Lamh Baang wuov. Hnangv naaiv nor se mbuo longc deix ziangh hoc hnangv naaiv orqc, duqv zipv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, dongh wuov duqv bieqc daaih maaih deix mv gaengh duqv doqc mbuox fai orqc, maaih deix duqv doqc nyei aqv nor, laengz zingh orqc. La'deix ga'fei yaac bieqc daaih oc. La'deix ga'fei yiem Zingh Maaiz maaih ga'fei daaih hopv niaa. La'deix aac, peux jorv ga'fei bun wuov gorx-kaeqv yiem wuov Zingh Maaiz oc, yiem wuov office orqc. Nor mbuo Ok, hnangv gorngv kaav mbuo oix longc deix ziangh hoc zipv mienh muoz hnangv naaiv orqc, hnangv naaiv a'hneiv nyei zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mv gunv yiem Taiv deic, yiem haaix gorngv, yiem Janx-Zei fai yiem Laauv Guoqv, yiem Meiv Guoqv, liuz hnamv daaih yie laaix maaih deix baav naaic, ndau wuov hiuv bungx cuotv fai yiem ndau wuov Gauv-Liz naaic mbuo mienh waac heuc hnyouv. Wuov Hàn Quốc, Hàn Quốc. Hàn Quốc aeqv, zeiz nyei. Hàn Quốc fai, yie naaic yaac maaih nyei, maaih mienh yie naaic yaac muangx nyei. Yaac maaih deix yiem ndau wuov I Bén, I Bén fai mbuo, I Bén, I Bén, I Bén Guoqv yaac maaih nyei. Ninh mbuo muangx nor mv zeiz dongh norm ziangh hoc muangx oc, ninh mbuo jiex liuz ninh mbuo daaih muangx wuov. Weic zuqc haaix dauh muangx nor yie mangc buatc gorngv mbuo yiem haaix norm guoqv muangx nor yie mangc duqv buatc. Laengz zingh haic oc. Latte ga'fei ninh gorngv mv songc ga'fei lorqc, mv baac songc da'haav nor, songc da'boqc wuom nor. Mv nor songc hmuangx, hmuangx haaix nor songc, haaix dauh hopv liuz mingh buonc njormh nor junc haic oc. Ok, hnangv nor, nor gorngv kaav mbuo mingh taux daux gaux weic deix i ziex norm hlo dauh orqc, dongh naaiv nor mbuo daux gaux weic deix tov fin-saeng oc, daux gaux weic da'yietv dauh orqc, dongh mbuo jangx duqv mbuo duqv jiu tong gorngv taux naaiv orqc, mborqv jaax nyei jauv Ukraine orqc, yiem wuov Soviet ninh mingh mborqv wuov, nor bun mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic naaiv deix orqc, bun Tin-Hungh ganh korv-lienh orqc, naaiv deix sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem Ukraine camv nyei orqc, hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh korv-lienh naaiv deix mienh orqc, yiem naaiv caux jienv naaiv deix guoqv. Liuz aengx jangx taux jangx wuov dauh wuov Lai Porn wuov orqc, dongh ninh benx piom nyei baengc wuov orqc, bun chemo, tov daux gaux weic orqc, yiem wuov Wang Paic jiu-baang oc, fin-saeng. Liuz aengx lengc jeiv nyei aengx jangx taux jangx gorngv kaeqv gorngv maaih FEBC nyei office orqc, yiem wuov Ukraine, tov daux gaux weic oc. Daux gaux weic deix deix ndau wuov staff nyei hmuangv doic orqc. Ninh mbuo gorngv dien ndau wuov ninh mbuo gorngv naaic ndau wuov congx mbui naaic hnangv gorngv ba'tong mingh nor, ninh mbuo gorngv congx mbui naaic daaih mbui jienv congx nyei dorngx, ninh mbuo daaih yiem ndorm maaiz nyanc za'gengh nyanc zoux saeng-eix dorh daaih zuqc zoux jienv mingh. Ninh mbuo gorngv daaih zaangc haic, ninh mbuo gorngv daaih ninh mbuo deic-bung naaic muangx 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 nor za'gengh haiz gengh kouv gorn nyei. Mbuo deic-bung naaiv congx mbui naaic mbuo za'gengh hiuv mv benx yiem aqv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo jiex norm qangx mingh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo jiex norm qangx. Congx mbui binc congx mbui, domh congx mbui gunv binc domh congx mbui, ninh mbuo daaih zuqc zoux nyei. Se gorngv hnangv nor simv se gorngv biaux la'haaix nyei daaih ngorc daic aqv. Mv haih zoux hnyouv nor, se gorngv daaih zuqc maaih maengc ziangh nyei hnyouv cuotv binc la'haaix nor, haiz mv wuonv yietc deix lorqc. Domh yunh, bouc ndortv zuqc naaiv mbuo ga'hlen naaiv daaih wuov. Ninh mbuo buonv nyei mv baac ninh mbuo, buatc ninh mbuo mv baac mangc deix nyei, ninh mbuo deix tangx naaic ninh mbuo mangc, ninh mbuo gorngv mienh domh mungv ninh mbuo yaac mv bun domh congx njiec naaic fai njiec ga'hlen deix dorngx fai njiec hungh jaa dorngx fai nor ninh mbuo njiec nzunc baav naaic buonv haeqv, buonv za'gengh hnangv gorngv caangv qaqv fai nyungc mbuo mv hiuv lorqc aqv. Gorngv ninh mbuo seix ninh mbuo nyei qaqv la'haaix nyungc maah. Nor nor dangh mbuo daux gaux weic liuz aengx caux jienv naaiv oc, aengx mbuo daux gaux weic dauh naaiv oc, jangx ninh heuc daaih ninh gorngv, yie mbuox heuc Zeux Cun Manh orqc, oc, yiem naaiv Lai Zou Saengv orqc, yie nyei zaux mun yiem Cing-Senv ndiev orqc, mun taux zaux-nqo mingh yiem ziepc zeih paanx mingh mun taux jaang ngunx mingh orqc. Nor tov fin-saeng mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic ninh yiem Lai Zou Saengv orqc, naaiv dauh Zeux Cun Manh orqc. Hnangv naaiv nor wuov tov fin-saeng daux gaux weic naaiv deix orqc, i ziex norm hoc dauh oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, yie mbuo maaih lamh bangc maaih lamh kaux nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm yiem Meiv Guoqv, ih muonz yiem mba'hnoi cuotv nyei deic-bung, yie mbuo ndaangc jiez gorn bun Ziouv njaaux yie mbuo taux da'hmz diuh longc nyaanh nyei leiz. Yie mbuo haiz hniev hnyouv taux i ziex nyungc jauv-louc, dongh zoux bun yie mbuo baamh mienh nyanc mv kuv bueix mv njormh, mv maaih baengh orn nyei qangx, se jangx taux yie mbuo nyei muoz-doic, dongh juangc sienx fim, juangc lingh wuonh nyei doic yiem Ukraine. Ziouv ganh bieqc hnyouv nzengc, Ziouv ganh buatc nzengc yietc zungv benx cuotv daaih nyei jauv-louc. Maaih dauh baav douh ganh duqv longx, longc caangv maanh, longc maanh leiz, longc hangh dauh hatc maaz nyei mienh, Yie mbuo yaac buatc gorngv Saadaan longc naaiv nyungc cunv haic nyei bieiv, naaiv nyungc cunv haic nyei mienh zoux gong yiem dauh baav mienh nyei hnyouv, zoux bun ninh mbuo mv maaih hnyouv korv-lienh ganh dauh, kungx oix maaih mauv nyei jauv camv jienv camv jienv faaux. Mengh dauh duqv ndongc haaix yaac mv gaux, hatc maaz hatc lingc duqv ndongc haaix yaac mv gaux, weic zuqc naaiv benx Saadaan zoux nyei gong, kungx oix ceux lunc. Benx cuotv daaih nyei jauv-louc, yie mbuo mv haih guaix haaix dauh, yie mbuo yaac mv hiuv duqv zien-zien hnangv haaix nor, mv baac Ziouv hiuv nzengc. Ih zanc yie mbuo tov yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh, maaih qaqv maaih lingc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh oix zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic, Ziouv ganh haih zoux duqv nzengc. Ziouv oix dingc haaix dauh nyei zuiz, oix mietc haaix dauh, bun wuov dauh mienh liemh zeih maengc dangx maengc nzengc, Tin-Hungh yaac haih zoux duqv. Tin-Hungh haih donv duqv, haih tiuv duqv mouz nyungc benx cuotv yiem mv norm baamh gen. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix fingv Ukraine haaix nyungc fai, oix fingv Russia haaix nyungc fai, oix fingv naaiv Vladimir Putin nyei maengc bun ninh hiuv duqv gorngv ninh bun Saadaan longc ninh, ninh mv tiuv ninh nyei hnyouv setv mueiz daaih haih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz fai. Yie mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv ganh yiem tin-dorngh mbenc ziangx nyei za'eix, dingc ziangx nyei za'eix, tov Ziouv bun benx cuotv yiem baamh gen nyungc-nyungc doix nzengc dongh Ziouv ganh dingc daaih mbenc daaih oc. Ih zanc yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic camv haic, dongh zuqc ndortv maengc, hmuangv doic bun nzaanx, auv-jueiv oix zuqc fungx mingh ganh norm deic-bung, m'jangc dorn wuov deix yiem njiec mborqv jaax zaangv ninh mbuo deic-bung, zoux bun hmuangv doic nzaanx nzengc lunc nzengc. Dongh ndortv maengc wuov deix yaac ndortv maengc camv haic aqv. Dongh yiem jienv wuov deix yaac mv hiuv duqv gorngv ih hnoi benx ninh mbuo nyei nqa'haav laai hnoi fai corc maaih njang hnoi nyei fai mv maaih yaac mv hiuv. Mv baac Ziouv hiuv nyei. Yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, yie mbuo ziangh weic Giduc, taux yie mbuo guei seix corc zeiz duqv gauh longx. Mv gunv hnangv naaic, mv baac corc maaih camv haic yie mbuo nyei gong-bou dongh zoux mv ziangx. Yie mbuo baamh mienh haih doqc Ging-Sou nyei, mv baac yie mbuo aqc duqv dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mouz dauh gamh nziex mun, gamh nziex daic yaac maiv oix zuqc kouv jiex ndaangc dongh wuov yie mbuo diev mv duqv nyei ziangh hoc. Ih zanc mienh muoz-doic gengh maaih camv haic diev mv duqv aqv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh beu goux beu torngv ninh mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun naaiv norm domh jaax dingh njiec, mv dungx aengx lunc jienv mingh. Mv zeiz nor zoux bun deix dorngx nyei deic-bung gengh lunc camv haic aqv. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv tin-guoqv yaac fatv jienv daaih aqv. Mv deix la'nyauv nyei sic zoux bun Tin-Hungh zipv mv duqv, bun Ziouv Tin-Hungh oix daaih baamh gen nyei hnoi zungv gauh fatv aqv. Cuotv liuz naaic yie mbuo yaac jangx taux dongh butv jienv COVID baengc wuov deix maaih mienh muoz-doic yiem Taiv deic, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem ziex norm guoqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv Wang Paic, Win Lai Porn, dongh wuov zuqc buangh zuqc COVID nyei baengc hoic jienv ninh nyei buonv-sin. Caux jienv ziex dauh lorqc, maaih camv gau dongh ziex baeqv ziex cin nyei mienh, dongh yie mbuo juangc jienv daux gaux nyei ziangh hoc yie mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei mbuox fai gorngv taux ninh mbuo nyei mbuox, mv baac Ziouv hnamv ninh mbuo gauh camv, weic zuqc ninh mbuo benx Ziouv nyei dorn, benx Ziouv nyei sieqv mi'aqv. Yie mbuo kungx haih dorh, kungx haih jouh qiemx zuqc nyei jauv bun Zaangc Diex hnangv. Ziouv ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic, Ziouv ganh zorc, Ziouv ganh tengx mouz laanh mienh. Dongh maaih zuqc buangh zuqc zaux mun, yiem Janx-Zei Guoqv buangh zuqc zaux mun, jaaiv mun fai benx mbungv nyei baengc fai benx jaan nyei baengc fai benx orv hlaangv nyei baengc fai benx nziaamv-saqv nyei baengc, yie mbuo mv hiuv, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei mienh muoz-doic ninh mbuo gengh diev mv hingh aqv, diev mv zienx aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, Ziouv ganh bun Ziouv nyei zorc baengc nyei qaqv taux mv deix zuqc mun zuqc kouv nyei mienh muoz-doic, bun da'yietv ninh mbuo mv ndortv hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic daaih bun ninh mbuo haih diev duqv ninh mbuo nyei ga'naaiv mun. Da'faam daaih tov Ziouv ganh benx ndie-sai zorc ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv longx siepv nyei oc. Ziouv aac, laengz zingh haic meih. Maaih ziex dauh dongh caux jienv yie mbuo ih muonz juangc muangx juangc hoqc nyei, yie mbuo gorngv ninh mbuo nyei mbuox mv nzoih, mv baac Ziouv ganh hiuv. Tov Tin-Hungh ganh beu goux jienv mouz laanh mienh, yaac tengx jienv yie mbuo ih muonz nzang nyei, ndo wuov juangc jienv hoqc taux Ziouv oix bun yie mbuo fingv yiem zinh nyaanh nyei jauv benx nqa'haav laai wuov norm hoc dauh aac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo oc. Dor-ziec haic Ziouv juix norm ziangh hoc bun meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Yie bun fin-saeng share oc. Fin-saeng, bun fin-saeng mingh oc, fin-saeng share. Ok. Hnangv naaiv nor mbuo aengx daaih juangc jienv mangc taux da'hmz wuov diuh leiz gorngv taux mbuo duqv taan jiez daaih i nzunc mi'aqv. Ndo wuov ih muonz se benx da'faam nzunc, benx mbuo juangc jienv mangc taux nqa'haav laai wuov diuh leiz gorngv taux longc zinh nyaanh nyei jauv. Laengz zingh mienh muoz-doic yiem ziex norm dorngx aengx duqv siev jienv mbuo ziangh hoc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih mienh camv nyei oix zuqc jiez sin nziouv gau. Ndo wuov, yie hiuv duqv gorngv mbuo nor gauh maaih banh zeic, yie lungh ndorm jiez sin nziouv naaic aqc nyei, oix zuqc borngz camv nyei. Mv baac maaih ziex dauh mbuo jiez sin daaih mbienx jienv oc. Ndo wuov buatc maaih 200 lengh nyei mienh yiem naaiv, yaac maaih yiem ganh norm guoqv caux jienv. Jangx buatc ndo wuov Yauh En, Yauh En youz yaac duqv bieqc daaih nor mv duqv, ndo wuov, deix mv duqv buangh mbuo. A'hneiv haic Yauh En youz yiem Janx-Zei Guoqv yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Jiex daaih wuov mbuo duqv juangc jienv hoqc taux biaa diuh, se da'yietv diuh se zinh nyaanh ziouv nyei leiz. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh benx zinh nyaanh nyei ziouv. Mbuo hoqc taux zinh nyaanh ziouv nyei leiz. Jiex mingh da'nyeic diuh se ziepc buonc baeqv nyei leiz. Da'faam diuh mbuo hoqc taux se lorz leic zinh nyei leiz. Tin-Hungh bun daaih nyei fuqv mbuo yaac oix haih longc duqv horpc. Mbuo haih dorh Tin-Hungh nyei nyaanh mingh lorz leic zinh. Lorz leic zinh se maaih camv nyungc haic orqc. Mbuo gauh maaih jaax-zinh jiex se mbuo dorh Tin-Hungh nyei nyaanh mingh lorz leic yiem lingh wuonh nyei gong. Mbuo ndo wuov dorh zinh nyaanh mingh an njiec lingh wuonh nyei gong, kuv fienx nyei gong naaiv gengh duqv leic camv jiex weic yietc liuz nyei maengc, tengx mienh duqv yietc liuz nyei maengc, tengx mienh duqv njoux. Yiem mv norm baamh gen mbuo mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex maengc. Maaih yie mbuo nyei saengv maaih mienh nzuonx seix oc. Naaiv bieqc leiz-baaix luoqc yaac oix zuqc mingh tengx ninh mbuo ndo wuov fungx sei fai ndo wuov biopv sei. Se gorngv mienh muoz-doic mangc yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih jiu-baang doic fai mv zeiz jiu-baang doic yaac maaih mienh nzuonx seix camv. Mv zeiz weic COVID mv baac ndo wuov weic hnyangx-jeiv weic baengc nyei jauv zoux bun ziex dauh mienh oix zuqc ndo wuov leih norm baamh gen. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorh zinh nyaanh mingh lorz leic yiem lingh wuonh nyei gong, kuv fienx nyei gong, gauh maaih leic zinh, gauh duqv longx jiex mbuo mingh lorz leic zinh yiem ganh norm dorngx. Liuz da'feix diuh lingc se ndo wuov lorz leic zinh liuz, nqa'haav laai wuov diuh lingc gorngv taux buangv hnyouv ganh nyei leiz. Buangv hnyouv ganh nyei leiz naaiv Meiv Guoqv nyei waac heuc the law of contentment. Contentment naaiv se mbuo duqv zipv nyei wuov. Hnangv naaic, ih muonz mbuo juangc jienv mangc taux naaiv buangv hnyouv ganh nyei leiz gauh camv se yiem naaiv zinh nyaanh mv bung. Ndaangc mbuo jiez gorn nyei dorh mbuo mangc deix Ging-Sou oc. Wuov, yiem mv kang leiz naaiv maaih camv yiemc nyei Ging-Sou dongh fingv mbuo, njaaux mbuo bieqc hnyouv taux buangv hnyouv ganh yiem dongh Tin-Hungh zeix bun mbuo nyei fai mbuo haih lorz duqv nyei. Yiem naaiv Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 6 caux 7 yiemc, mbuo mangc i yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Wuov dauh za'gengh butv zoih. Da'cietv, mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv norm baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Gengh ndo wuov gorngv duqv longx haic, gorngv duqv ndo wuov zuqc haic, maaih yietc nyeic haic oc. Baulo Sa'gorx fai Baulo Sa'diex tengx mbuo bieqc hnyouv taux zinh nyaanh nyei jauv se mbuo oix mangc taux zien butv zoih nyei mienh. Mbuo se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mbuo yaac sienx mbuo yaac zipv daaih longc nor, mbuo hiuv duqv gorngv zien-zien butv zoih yiem mv norm baamh gen nyei mienh, se mv zeiz mbuo jiex jauv buatc ninh mbuo nyei biauv lienh lienh nyei biauv, hlo gau, biauv nzueic gau, biauv za'gengh njiemv njiemv nyei fai njeiv njeiv nyei, zoux duqv jaaix gau yaac maaih jaax-zinh gau. Naaiv yaac mv zeiz zien butv zoih. Weic zuqc mbuo kungx dorh zinh nyaanh mingh zeix an dongh haih huv haih waaic, zoux haih zieqc nyei nor, mv gunv ndongc haaix nzueic njiemv njiemv nyei, ndongc haaix longx, mv baac setv mueiz daaih benx saaiv nzengc. Setv mueiz daaih Ging-Sou ndo wuov gorngv Tin-Hungh oix longc douz sinx mv norm lungh ndiev, dongh wuov douz mv haih zieqc nyei naaic maaih jaax-zinh hnangv, dongh douz haih zieqc nyei naaic mv maaih jaax-zinh hnangv naaic. Mouz nyungc yiem mv norm baamh gen setv mueiz daaih zungv oix benx saaiv nzengc. Hnangv nor naaic mv zien butv zoih. Ei Ging-Sou gorngv zien butv zoih nyei mienh se benx haaix nyungc mienh? Benx da'yietv gan longx Tin-Hungh. Ei 6 zaang, dorh gorngv dorh mingh da'nyeic 6 zaang 6 yiemc. Benx gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih mienh camv haic, da'yietv maiv gan Tin-Hungh, da'nyeic maiv gan longx Tin-Hungh. Za'gengh gan longx Tin-Hungh nyei mienh zoqc haic, mienh muoz-doic aac. Ni ih zanc norm ziangh hoc mbuo mangc, mbuo mangc yiem ndo wuov Soviet Union, ndo wuov Russia, gauh camv se ninh mbuo heuc Russia. Russia benx ndo wuov yietc norm deic-bung dongh yiem lungh ndiev maaih ndau-touv ndau-deic jangv jiex. Maiv haaix norm deic-bung ndongc ninh mbuo jangv, ninh mbuo jangv jiex ndau-touv naaic ninh mbuo nzaeng duqv camv jiex. Mv baac mbuo naaic yaac mv gaux. Se gorngv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv maaih hnyouv mingh nzaeng ganh dauh nyei ndau-touv, mv mingh nzaeng mienh maanh, mv nzaeng wuov norm deic-bung nyei zinh zoih. Ndo wuov nyei Ukraine se maaih youh maaih camv nyungc ndo wuov jaaix nyei ga'naaiv yiem norm deic-bung liuz, Russia mauv ndo wuov mueic, mueic jieqv. Mv maaih gan longx Tin-Hungh nyei hnyouv, yaac mv gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nor, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac paaiv daaih mbuo zuqc hnamv mbuo nyei muoz-doic, hnamv mbuo nyei cien-ceqv, hnamv laangz zaangc mienh, hnamv baeqc fingx, hnamv ganh norm guoqv zaangc nyei mienh nor, mv maaih jaax, jaax ziouc dingh njiec aqv. Mv zuqc mborqv, mv zuqc ndo wuov mingh hoic ganh dauh aqv. Hnangv naaic, ninh mbuo mv gan longx Tin-Hungh. Hnangv naaic mv gunv ninh mbuo haih mingh caangv duqv ndo wuov nyei setv mueiz daaih, ninh mbuo haih mingh caangv duqv mv norm deic-bung daaih benx jienv ninh mbuo nyei, ninh mbuo yaac mv buangv hnyouv lorqc, ninh mbuo yaac mv buangv hnyouv. Hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv zeiz gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv mbu'ziex mbuo yaac mv buangv hnyouv liuz nor, mbuo butv zoih nyei jauv naaic ndongc haaix yaac butv ndongc haaix camv ninh yaac mv haih jomc, mv haih gaux. Da'nyeic, buangv hnyouv ganh maaih nyei buonc. Norm-norm deic-bung maaih ganh nyei bieiv, norm-norm deic-bung maaih ganh nyei ndo wuov hungh jaa, gong-mienh zoux gong nyei mienh, maaih guoqv zaangc baeqc fingx yiem wuov camv gau. Ndo wuov mienh muoz-doic, yie oix dorh mbuo mangc, mangc nzuonx nqaang. Dorh mbuo mangc nzuonx nqaang gengh maaih qangx ndo wuov mbuo mv duqv hnamv muonc. Yie dorh mbuo hnamv da'nqaang deix. Zinh ndaangc Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh maanh yietc zungv mbuoqc Tin-Hungh gunv, Tin-Hungh benx ninh mbuo Tin-Hungh, Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei jien, Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei hungh diex, Tin-Hungh benx nyungc-nyungc ninh mbuo nyei nzengc. Liuz aeqv, mv maaih ndo wuov hungh diex, mv maaih ndo wuov jien-fouv gunv ninh mbuo nor, ninh mbuo ei Tin-Hungh njaaux, ei Tin-Hungh dorh naaic sung nyei maaih yietc nyeic nyei. Nqa'haav mienh maanh camv daaih liuz, ninh mbuo ceuv longc hungh diex, ninh mbuo ceuv longc jien-fouv. Tin-Hungh gorngv, mbuo hnyouv ngaengc, mv oix bun yie gunv, mbuo oix bun mienh gunv meih mbuo. Meih mbuo ganh oix yie orn mienh daaih gunv meih mbuo. Hnangv nor se sueih meih mbuo nyei hnyouv aqv. Liuz aeqv, bun tengx jienv ninh mbuo orn hungh diex bun ninh mbuo. Hnangv haaix nor? Mbuo ganh orn daaih nyei mienh ih zanc zoux la'nyauv mbuo. Vladimir Putin naaic haaix dauh ndo wuov orn ninh daaih? Baeqc fingx mienh ganh ginv ninh daaih. Baeqc fingx mienh ganh ginv ninh daaih, wuov norm guoqv zaangc nyei mienh ndo wuov nyei mbenc ninh daaih benx bieiv. Yietc dauh bieiv mbuo hnamv nyei bieiv, mbuo orn ninh, mbuo ginv ninh, mbuo ceix ninh, mbuo cengx ninh faaux daaih liuz aeqv, ninh maaih qaqv maaih lingc aqv, geh jienv mbuo nyei jaang, zorqv hlang zorqv limc doh jienv mbuo ni. Mbuo lungh ndiev mienh maanh kungx zoux la'nyauv nyei jauv hoic mbuo ganh. Mbuo cuotv seix ei jienv zuiz nyei buonv benx cuotv daaih liuz aeqv, kungx oix zoux ei mbuo nyei hnyouv. Setv mueiz daaih hnangv haaix nor? Setv mueiz daaih aengx daaih mingh nyiemv lorz Tin-Hungh, aengx gueic jienv lorz Tin-Hungh. Maiv maaih maaih yietc nyungc mbuo baamh mienh ganh haih zoux duqv dunh yunh tengx mbuo nzoih naaic, maiv maaih. Se gorngv mbuo jiez gorn ei Tin-Hungh dingc daaih nyei mou zeiv ei wuov mbenc daaih nor, sung gau. Mv baac mbuo ganh ceux la'nyauv, mbuo ganh oix zoux lunc, mbuo ganh oix hnamv cuotv ziex nyungc ziex nyungc daaih ndau wuov hoic mbuo liuz aeqv, ih zanc naaiv dongh mv nyungc zuiz benx bingv daaih butv jienv buangv lungh ndiev nzengc, maiv haih dingh. A'hmuangx ndau wuov, yie mbuo Meiv Guoqv nyei president ndau wuov nyei, mbuo yaac mbuo mienh waac mv maaih joux waac, zinh ndaangc mbuo longc hungh diex hungh maac. Ih zanc ndau wuov maaih ziex norm deic-bung mv maaih hungh diex mv maaih hungh maac. Liuz ninh mbuo longc ndau wuov nyei president benx domh bieiv. A'hmuangx ninh cuotv daaih gorngv joux waac weic zuqc ndau wuov maaih mienh tov gorngv Meiv Guoqv ndongc haaix oix zuqc mingh tengx. Norm-norm guoqv maaih nyei sic naaic mv zeiz Meiv Guoqv mingh tengx nor, maaih ziex norm guoqv naaic ninh mbuo yaac mv maaih banh zeic, ninh mbuo yaac mv gunv taux. Weic haaix diuc? Weic zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh oix zuqc fungx baeng mingh ndau wuov daaih bun mienh mingh ndortv maengc hnangv. La'nyauv, la'nyauv haic. Hnangv naaic nor, maaih ziex norm guoqv yietv maaih sic nor daaih huin hmien daaih mangc jienv Meiv Guoqv, Meiv Guoqv oix haaix nor zoux, Meiv Guoqv oix haaix nor zoux, Meiv Guoqv mingh tengx nyei fai, Meiv Guoqv mv tengx fai naaic. Mv tengx mienh yaac guaix, tengx oix zuqc naaiv ndau wuov nyei yaac maaih guaix. Ih zanc nor Meiv Guoqv, se gorngv Meiv Guoqv ndau wuov nyei laamz zaux bieqc mingh za'gengh dengv jienv ndau wuov Ukraine nor, hnangv haaix nor? Ninh gorngv hnangv nor nor haih maaih สงครามโลกครั้งที่สาม aqv, haih maaih World War Three, fai maaih lungh ndiev maaih domh jaax, lungh ndiev mborqv domh jaax da'faam nzunc. Se gorngv Meiv Guoqv bieqc mingh dengv jienv, laamz zaux bieqc mingh dengv jienv nor nzunc aeqv, benx mv zeiz hungh hec aqv. Cuotv domh jaax da'faam nzunc, se gorngv Meiv Guoqv caux ndau wuov nyei Soviet fai Russia mborqv jaax nor, maiv zeiz hungh hec. Hnangv mbuo buatc ndau wuov Janx-Taiv nyei yietc joux waac gorngv, i dauh domh zangx borngz jaax nor hnangv haaix nor, lungh ndau wuov miev caaiv lunc nzengc, ndiangx nauv nzengc, ndau wuov nyei saeng-kuv dongh faix wuov deix zuqc caaiv linc daic nzengc. Hnangv naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv gengh mv zeiz hungh hec. Liuz aeqv, ndau wuov nyei Joe Biden, Meiv Guoqv nyei ndau wuov domh bieiv dauh, ninh gorngv Meiv Guoqv maiv haih laamz zaux bieqc mingh za'gengh dengv jienv Ukraine, weic zuqc hnangv nor zoux nor cuotv domh jaax da'faam nzunc, mienh maanh daic camv jiex, mv zeiz hungh hec. Ih zanc Janx-Kaeqv yaac dengv jienv naaiv ndau wuov Soviet, dengv jienv ndau wuov Russia, bun Russia cingx daaih maaih domh daamv. Janx-Kaeqv yaac benx ndau wuov nyei yietc norm deic-bung dongh kungx longc maanc leiz gunv baeqc fingx. Ninh mbuo i dauh naaic za'gengh benx ndau wuov doic longx haic, meih dengv yie dengv meih. Se gorngv Meiv Guoqv laamz zaux bieqc mingh nor, mv zeiz hungh hec, gengh benx domh jaax hlo haic benx cuotv. Hnangv nor, mbuo buatc Ging-Sou yie dorh mbuo da'nqaang mingh hnamv nzuonx nqaang, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv mv buangv hnyouv ganh. Tin-Hungh bun ziangx mbuo maaih ziangx nyei ndau-touv bun mbuo yiem nyei, meih butv nyei zoi meih zien-zien naaic mbuo yiem seix zaangc naaic mbuo qiemx zuqc haaix nyungc gauh camv jiex, qiemx zuqc maaih nyanc, maaih nyanc, maaih nyanc maaih hopv, maaih nzengc nyei wuom mbuo hopv liuz mv zoux bun mbuo benx baengc, maaih ndau wuov nyei mbiauh hmeiv, maaih lai-coix daaih nyanc, maaih biauv yiem, maaih dangh douz longc, maaih lui-houx zuqv. Mbuo naaic gaux aqv. Mbuo mv qiemx zuqc haaix nyungc gauh camv naaic. Mv baac mbuo mienh maanh dongh mv buangv hnyouv ganh, not being content, Meiv Guoqv nyei waac, zoux bun mbuo mv buangv hnyouv ganh liuz aeqv, lunc daaih mauv daaih aqv, zoux cuotv ziex nyungc hoic mbuo ganh. Hnangv naaic Ging-Sou daaih mbuox mbuo, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei wuov dauh za'gengh butv zoih. Mbuo mv duqv dorh haaix nyungc bieqc norm baamh gen. Za'gengh zeiz nyei, mbuo mouz laanh mienh mv duqv dorh haaix nyungc bieqc norm baamh gen. Mbuo laengh laengh gaengh gaengh nyei cuotv seix, Mbuo laengh gaengh gaengv nyei cuotv seix daaih, yietc yiemc lui-houx mbuo yaac maiv haih dorh daaih, yietc nyungc mbuo yaac maiv haih dorh gan mbuo cuotv seix yiem norm baamh gen. Maa bun maengc mbuo, maa zorqv ninh nyei maengc siev ninh nyei maengc dorh mbuo hietc hlaax nduoh hlaax yiem maa nyei ga'sie dorh mbuo cuotv seix daaih liuz aeqv, yungz mbuo, goux mbuo taux mbuo hlo daaih. Aav dangh mbuo guei seix, ninh daaih mbuo daaih laengh gaengh gaengv nyei guei seix hnangv. Daic mingh nyei mienh, mbuo mienh nyei leiz fai ba'miuh nyei leiz nor, oix zuqc tengx daic mingh wuov dauh mienh nzaaux sin. Ninh daaih laengh gaengh gaengv nyei nzaaux, nzaaux liuz aeqv, mienh dorh haaix nyungc daaih zuqv mbuo, mbuo duqv wuov nyungc zuqv. Mienh mv dorh haaix nyungc daaih zuqv mbuo, dorh mbuo fengx guangc ndiev ndoqv daaih ziangx mi'aqv, guangc ndiev ndoqv mi'aqv. Fai dorh mbuo la'guaih mienh zoi, ndau wuov nyei wetv kuotv daaih dorh mbuo la'guaih zoi jienv wuov biopv jienv daaih ziangx mi'aqv. Maiv maaih haaix nyungc haih dorh gan mbuo leih norm baamh gen daaih yaac laengh gaengh gaengv nyei daaih, nzuonx fai mingh yaac laengh gaengh gaengv nyei hnangv. Hnangv nor mbuo bieqc hnyouv taux mv norm eix leiz liuz nor, mbuo ziang naaic hiuv duqv gorngv, o, mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc maaih jaax-zinh camv jiex se mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv, liuz mbuo ginv gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo oix hnangv haaix nor ziangh setv mueiz daaih bun mbuo duqv haaix nyungc. Mv deix naaiv dorh mbuo mangc taux yiem loz-hnoi, loz-hnoi ninh mbuo funx haaix dauh benx butv zoih nyei mienh, ninh mbuo funx butv zoih nyei jauv. Yiem zinh ndaangc ndau wuov, yiem loz Ging-Sou nqa'haav bieqc siang Ging-Sou daaih yaac maaih lorqc. Mv baac mbuo mangc ninh nyei gouv douh jiex daaih nor, loz-hnoi mienh funx butv zoih nyei jauv naaic, yiem maaih ngongh, maaih ngongh maaz camv, maaih ba'gi yungh camv. Dongh wuov mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei qangx naaic, ninh mbuo haaix dauh maaih ba'gi yungh camv, maaih ndau wuov nyei saeng-kuv camv nor, ninh mbuo za'gengh funx butv zoih. Mbuo buatc ndau wuov nyei Apc^laa^ham caux ndau wuov nyei Lotv ninh mbuo maaih saeng-kuv camv gau, daaih ndau wuov nyei zungv haih juangc yiem, oix zuqc bun nqoi, bun nqoi yiem. Ninh mbuo nqa'haav mbuo yaac buatc maaih ziex dauh weic ninh mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo maaih saeng-kuv hiaangx daaih liuz, ninh mbuo zuqc bun nqoi dorngx yiem, bun nqoi ndau wuov ndau-touv yiem. Jiex mingh mbuo, ninh mbuo ndorqc taux funx taux butv zoih nyei jauv, yiem jiex daaih nor ninh mbuo mangc gaax ndau-deic jangv. Se gorngv wuov dauh mienh maaih ndau jangv, maaih ndau wuov nyei lingh ndeic jangv nor, ninh butv zoih. Aengx ndau wuov nyei, aengx jiex mingh da'nyeic nyungc nor, gaeng-zuangx. Se gorngv haaix dauh maaih liangx-ndeic jangv, ninh maaih gaeng-zuangx jangv, ninh zuangx duqv biouv, zuangx duqv ga'maeqc, zuangx duqv ndau wuov mbiauh, zuangx duqv ziex nyungc nor, butv zoih aqv. Ninh mbuo ndau wuov hiuv duqv gorngv naaic buonc mienh fai naaic deix mienh naaic za'gengh benx butv zoih nyei mienh aqv. Aengx jiex mingh maaih, ninh mbuo dorh ndau wuov fu'jueiv, se gorngv haiz buonc mienh fai haiz huov mienh fai haaix norm hmuangv doic maaih fu'jueiv camv nor, ninh mbuo ziouc funx gorngv longx haic aqv. Wuov buonc mienh ndongc haaix zungv butv zoih. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maaih mienh tengx gong, maaih mienh tengx liuc leiz gong, tengx qaqv, tengx jienv cuotv za'eix, maaih haaix nyungc qiemx zuqc juangc jienv, meih tengx yie, tengx meih, gong-bou nyei jauv maiv zuqc nzauh heix aqv, weic zuqc mbuo maaih fu'jueiv daaih tengx jienv mbuo liuc leiz gong-bou liuz aeqv, mbuo yaac maaih fu'jueiv. Loz-hnoi yiem loz Ging-Sou butv zoih nyei jauv, ninh mbuo funx yiem mv deix, yiem ngongh maaz, ba'gi yungh, yiem ndau wuov liangx-ndeic nyei jauv, yiem ndau-touv nyei jauv, yiem gaeng-zuangx nyei jauv, yiem maaih fu'jueiv. Liuz mbuo ih jaax hnoi, ih jaax hnoi mbuo ndau wuov funx ganh nyungc. Ih jaax hnoi mbuo dorh ndau wuov butv zoih nyei jauv daaih funx ganh nyungc. Mv baac yie dorh mbuo mangc yiem lungh ndiev. Mienh muoz-doic, yiem lungh ndiev dongh ninh mbuo ndau wuov funx maaih auv camv jiex, maaih fu'jueiv camv jiex, maaih gu'nguaaz-fun camv jiex, dongh mv dauh Janx, Ziona Chana. Ziona Chana ninh benx yietc dauh Janx-Indie. Mbuo mangc fangx yiem naaiv. Ninh mv zeiz maaih i dauh, buo dauh, biei dauh fai biaa dauh auv. Ninh maaih 39 dauh auv. Liuz aeqv, dongh yie zaah norm ziangh hoc wuov, ninh maaih 94 dauh fu'jueiv, dorn caux sieqv. Mbuo mangc fangx nqa'haav nqaang, yiem ninh nqa'haav nqaang naaiv. Dongh wuov dauh ong souv jienv naaiv yiem nqa'haav naaic benx ninh nyei auv, benx ninh nyei ndau wuov fu'jueiv caux jienv gu'nguaaz-fun. Ninh maaih 33 dauh fu'jueiv-fun. Aeqv, yietc zungv ninh mbuo maaih 181 laanh mienh juangc yietc norm biauv yiem, benx yietc norm hmuangv doic. Mbuo hnamv mangc gaax, 39 dauh auv. Mbuo ndau wuov hiuv duqv gorngv yiem seix zaangc mbuo baamh mienh nor, Saa^lo^morn maaih auv camv jiex oc. Mv baac se mbuo lauh haic aqv, mbuo yaac mv duqv buatc, mbuo yaac mv duqv buangh jiex ninh. Mv dauh janx naaiv, ndau wuov nyei, yiem India deic-bung, ninh yietc dauh ong gengh maaih banh zeic haic. Lungh ndiev mienh ceng ninh gau, weic zuqc ninh gengh maaih banh zeic, haih gunv duqv njiec 39 dauh auv. Liuz wuov fu'jueiv naaic camv gau, ninh nyei fu'jueiv naaic maaih deix ninh mbuo lorz gauh mbuox naaic lorz juangc aqv, mv maaih mbuox lorpc lorpc zorpc zorpc nyei. Ninh ganh ninh yaac hiuv ninh fu'jueiv nyei mbuox mv nzoih aqv. Haaix dauh daaih buangh ninh, maaih deix ndau wuov mbuox naaic ninh yaac jangx mv duqv fu'jueiv nyei mbuox. Aengx taux ndau wuov gu'nguaaz-fun daaih buangh ninh naaic ninh gauh jangx mv duqv wuov deix nyei mbuox, weic zuqc camv cong mingh. Ninh mbuo juangc jienv yiem naaiv ninh mbuo nyei biauv. Ih zanc mv norm biauv naaiv maaih 100 qongx, 100 qongx nyei biauv. Ndau wuov nyei, benx yiem naaiv India deic-bung nor benx yietc norm hlo jiex nyei biauv. Yiem ndau wuov nyei Bucktown laangz, yiem mv norm mungv heuc ndau wuov nyei Mizoram, yiem naaiv Mizoram mungv yiem naaiv India deic-bung. Benx yietc norm laangz naaic benx ninh ganh gunv njiec, benx dauh ong ganh gunv njiec. Ninh zanc-naaic benx ndau wuov norm laangz nyei ziouv mi'aqv. Mangc gaax ninh za'gengh yaac butv zoih, yaac maaih banh zeic haih ceix duqv biauv ndongc naaiv hlo bun ninh nyei yietc zungv auv, fu'jueiv caux gu'nguaaz-fun juangc jienv yiem. Maaih deix ninh mbuo funx taux butv zoih nyei jauv hnangv nor, dorh hmuangv doic daaih ndorqc, dorh fu'jueiv, dorh fun-faqv daaih ndorqc, gorngv, Ov, butv zoih haic nyei mienh hnangv naaic. Naaic gaax mbuo m'jangc dorn, dongh m'jangc dorn wuov deix, mv dauh lov ninh maaih 39 dauh auv. Ninh haih gunv duqv njiec, haih zoux duqv mingh nyei. Maaih deix maaih yietc dauh auv hnangv mv baac gunv njiec. Mv maaih camv, maaih yietc dauh hnangv mv baac gunv njiec. Liuz mbuo ganh yaac mv maaih za'eix gunv, mbuo nyei fu'jueiv i buo dauh, i ziex dauh hnangv, yaac mv haih gunv njiec, maiv haih zoux mv cing zoux mv coqv. Se jatv deix, dorh deix ih jaax hnoi ninh mbuo zoux nyei sic daaih bun mbuo juangc jienv mangc. Ging-Sou borqv jienv mingh yiem Yopv 36 zaang 11 yiemc. Ging-Sou yaac nor gorngv, Se gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh yaac fu-sux ninh, ninh naaiv se Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo duqv bungx-zuoqc nyei ziangh jienv yiem buangv ninh mbuo nyei hnoi-nyieqc, duqv orn-lorqc nyei yiem buangv ninh mbuo nyei hnyangx-daauh. Yiem naaiv mbuo yaac aengx buatc taux gorngv, buangv hnyouv ganh, buangv hnyouv ganh dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei buonc, duqv zipv bungx-zuoqc ziangh jienv, haih duqv zipv bungx-zuoqc ziangh jienv, haih ziangh duqv buangv hnyangx-daauh, se leiz se dongh Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo nyei hnyangx-jeiv wuov, mbuo haih duqv yiem, haih duqv buangv naaic, cingx daaih nzuonx seix, caux haih duqv orn-lorqc hnyouv nyei mienh. Yiem naaiv mbuo buatc maaih buo nyungc yiem yiemc Ging-Sou. Da'yietv se bungx-zuoqc ziangh jienv. Bungx-zuoqc ziangh jienv se dongh wuov mbuo yiem seix zaangc mbuo qiemx zuqc nyei nyanc hopv, Tin-Hungh mbenc nzoih bun mbuo, mbuo mv caa zuqc haaix nyungc. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo ziangh duqv buangv ndau wuov nyei siouc nyuonh, leiz se mbuo nyei hnyangx-jeiv haih ziangh duqv gaux Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo wuov. Haaix dauh mbuo yaac oix hnangv nor lorqc, mbuo oix ziangh taux Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo nyei hnoi-nyieqc. Mv zeiz cuotv seix daaih i ziex hnoi ndortv maengc yaac fai ndau wuov dorng jienv jaa i ziex hnoi hnangv ndortv maengc mi'aqv, mbuo mv maaih maengc ziangh yiem lungh ndiev ndaauv naaic. Mv maaih haaix dauh oix hnangv nor, dauh dauh zungv oix ziangh ndau wuov nyei maaih siouc nyuonh ndaauv nyei. Liuz aeqv, mv daan naaic hnangv, mbuo yaac oix maaih orn-lorqc hnyouv. Ndorm zinh nziouv hmuangx dauh dauh mienh oix maaih orn-lorqc hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo maiv ei Tin-Hungh nyei za'eix mbenc bun mbuo nor, mv deix buo nyungc naaiv dauh dauh oix zipv mv baac mbuo mv haih duqv. Dongh haih duqv zipv mv deix buo nyungc longx haic nyei za'eix bun taux mbuo nyei maengc nyei mienh se, da'yietv mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh. Muangx Tin-Hungh, mv zeiz muangx ganh nyei hnyouv, mv zeiz muangx Saadaan nduov mbuo, mv zeiz hnangv Haawaa muangx Saadaan nduov ninh, za'naaic zoux zuiz liuz aeqv, mv daan ninh zoux zuiz weic ninh ganh hnangv, yaac dorh zuiz bieqc ninh nqox nyei maengc. Liuz setv mueiz daaih ninh mbuo i hmuangv dorngc Tin-Hungh yiem naaic daaih za'naaic, ninh mbuo aqc duqv bun ninh mbuo haiz Tin-Hungh ndorm zinh nziouv hmuangx daaih caux ninh mbuo gorngv waac jiu tong aqv. Hnangv naaic mbuo mienh ih jaax hnoi yaac maiv muangx Tin-Hungh. Ndo wuov mbuo mingh muangx ganh nyungc, muangx naaiv baamh gen nyei za'eix, muangx hungh jaa, muangx ziex dauh, muangx a'nziaauc doic, ndo wuov bun nyei za'eix daaih tengx mv duqv mbuo, zoux bun mbuo kungx leih go Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Se da'yietv muangx Tin-Hungh, da'nyeic fu-sux Tin-Hungh. Oix duqv zipv mv deix buo nyungc nyei mienh duqv bungx zuoqc ziangh jienv, aengx haih ziangh duqv ndo wuov nyei buangv hnyangx-daauh, ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv caux maaih orn-lorqc nyei mienh se oix zuqc da'yietv muangx Tin-Hungh, da'nyeic fu-sux Tin-Hungh. Mv dungx mingh fu-sux nyaanh, mv dungx mingh fu-sux mv norm baamh gen maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv, mv dungx mingh fu-sux lorz mengh dauh mengh hoc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei bou longx aqv. Da'faanh mbuo mv zoux zuiz nyei nouh, mv zoux zuiz nyei bou, benx Tin-Hungh nyei bou naaic longx jiex. Hnangv naaic, yie haaix zanc gorngv taux yie maaih buonc duqv fu-sux Tin-Hungh, yiem yie mbuo jiu-baang fai yiem cuotv guoqv mingh buangh mienh muoz fai, yie funx gorngv benx longx haic nyei qangx, benx longx haic nyei gong, duqv maaih buonc fu-sux Tin-Hungh, yiem fu-sux ganh dauh, yiem fu-sux mienh, yiem fu-sux hmuangv doic. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov mbuo bietv mv duqv mv baac Tin-Hungh ganh ndo wuov ba'baeqc nyei bun qangx mbuo fu-sux ninh, naaiv benx longx haic. Hnangv naaic yiem mv yiemc Ging-Sou mbuo buatc Yopv gorngv nyei waac se dongh haih duqv longx nyei mienh, haih duqv maaih buangv hnyouv ganh, maaih orn-lorqc hnyouv nyei mienh se muangx Tin-Hungh caux fu-sux Tin-Hungh. Jiex mingh Singx Nzung Sou 34 zaang da'10 yiemc, mbuo mangc taux nqa'haav wuov deix waac-nyouz, ninh gorngv taux mbuox mbuo, liemh sienh lunx haih dangx haih ngorc nyanc nyei ga'naaiv, mv baac lorz Ziouv nyei mienh maiv caa haaix nyungc longx nyei ga'naaiv. Sienh lunx ninh nyei gauh camv, sienh lunx se ninh mv gaengh haih mingh lorz nyanc. Ninh nyei maa lorz bun ninh nyanc, ninh nyei die lorz bun ninh nyanc. Ninh ganh ninh mv maaih banh zeic mingh ngaatc orv, mv maaih banh zeic mingh zunc orv, mv maaih banh zeic mingh lorz haaix nyungc tengx ninh ganh, oix zuqc bangc domh mienh tengx ninh, bangc ndo wuov ganh dauh nyei za'eix, ninh nyei gorx fai ninh nyei dorc mbuo mingh ngaatc orv daaih bun ninh nyanc. Ninh duqv dongh ninh lunx nyei ziangh hoc ninh duqv longx haic, mv zuqc cuotv qaqv zueiz jienv bueix jienv nyienz a'nziaauc, setv mueiz daaih duqv ndo wuov orv nyanc. Maaih norm ziangh hoc ninh haih dangx nyei, weic zuqc ninh nyei domh mienh yaac mv haih yietc liuz lorz bun ninh nyanc, ninh nyei muoz-doic yaac mv haih yietc liuz mingh ngaatc orv bun ninh nyanc. Ninh ganh maaih ziangh hoc oix zuqc dangx, ninh yaac oix zuqc ngorc, oix zuqc hoqc zoux banh zeic. Mv baac lorz Ziouv nyei mienh maiv caa haaix nyungc longx nyei ga'naaiv. Dongh mbuo lorz Ziouv nyei mienh, mbuo ziepc zuoqv hnyouv zimh lorz Tin-Hungh nyei mienh, mv caa. Tin-Hungh laengz ziangx waac gorngv mbuo mv caa haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo laaic mbuo caa nyei, mbuo funx, mbuo ndorqc. Ndo wuov nyei, laangz zaangc mienh maaih nyungc yie mv maaih. Laangz zaangc mienh duqv nyungc yie mv duqv. Yiem yie mbuo ga'hlen mv dauh maaih nyungc, dauh mv maaih nyungc, mv dauh duqv nyungc. Mbuo zorqv daaih zorqv mbuo ganh mingh ndorqc, mingh funx, mingh beiv ganh dauh nor, wuov nzunc mbuo ganh laaic mbuo caa zuqc, laaic mbuo mv maaih. Mv baac zien-zien Tin-Hungh zungv bun ziangx mbuo mi'aqv. Liuz mbuo mv zieqv, mbuo mv buatc. Cai-doix Tin-Hungh mbenc bun jienv mbuo, liuz mbuo ganh m'zing liangv mingh hanc ganh dauh. Tin-Hungh zungv mbenc bun mbuo mi'aqv. Fu'jueiv Tin-Hungh mbenc bun jienv mbuo, liuz mbuo buatc ganh dauh nyei fu'jueiv gauh guai, gauh ziangh horngh gauh maaih banh zeic fai, liuz mbuo dorh mingh beiv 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 beiv, setv mueiz daaih zoux bun mbuo hnyouv waaic. Tin-Hungh gengh dongh gan Tin-Hungh, zimh lorz Tin-Hungh nyei mienh mv caa haaix nyungc. Mbuo buatc mbuo mv maaih, mbuo mv duqv, mbuo caa zuqc. Laaix mbuo maiv buangv hnyouv mbuo ganh. Laaix mbuo dorh mbuo ganh mingh beiv ganh dauh. Dongh naaic zoux bun mbuo laaic gorngv mbuo caa zuqc ziex nyungc fai nyungc baav. Zeiz nyei lorqc, nyungc baav mbuo gengh caa zuqc nyei. Nyungc baav ganh dauh maaih, mbuo mv maaih daaih caa zuqc nyei. Mv baac Tin-Hungh mv bun mbuo ngorc daic. Tin-Hungh oix beu jienv mbuo zungv gauh longx jiex ndau wuov ninh beu goux norqc saeng-kuv hieh zoih. Zien Tin-Hungh nyei naamh nyouz duqv Tin-Hungh beu goux, beu torngv caux zorng-mbenc bun nzoih. Zinh ndaangc mbuo buatc Aa^ndam Haawaa zoux zuiz dorngc Tin-Hungh liuz, nyaiv daaih mingh lorz ndau wuov nyei ndiangx-normh buang, buang sin. Ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh nyaiv, ninh mbuo laengh gaengv mv zuqc nyaiv Tin-Hungh. Tin-Hungh daaih buangh ninh mbuo hnangv haaix nor buangh yaac duqv. Mv jangx taux ganh benx ndau wuov laengh gaengv nyei mienh, zuiz yietv bieqc mingh zoux bun ninh mbuo haiz, O, yie mv zuqc lui-houx, nyaiv haic Tin-Hungh. Liuz dorh normh daaih buang ganh nyei sin. Ninh mbuo zungv mv hnamv taux, hiuv duqv gorngv ganh nyaiv mv baac zungv mv hnamv taux ndau wuov lorz haaix nyungc daaih ndau wuov buang sin, dorh guaih dorh normh daaih ndau wuov torngv jienv. Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo cuotv za'eix, longc saeng-kuv nyei ndopv tengx ninh mbuo lunh benx lui-houx daaih buang sin. Tin-Hungh beu goux ninh nyei naamh nyouz, mv gunv ninh nyei naamh nyouz kungx dorngc ninh, kungx baamz zuiz, kungx cuoqv ninh qiex jiez hnangv, mv baac Tin-Hungh gengh hnyouv ndaauv bun za'eix mbuo, bun za'eix mbuo beu goux jienv ninh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic Tin-Hungh laengz nyei waac, gorngv nyei waac gengh mv peux mv piatv yietc norm dorngx. Cong-Mengh Sou 19 zaang 33 yiemc aengx hnangv nor mbuox mbuo, Taaih Ziouv ziouc bun mienh duqv maengc ziangh. Duqv daaih nyei mienh buangv hnyouv nyei hitv kuonx, yaac maiv zuqc haaix nyungc hoic. Yiem naaiv mingh mbuo aengx buatc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, taaih Ziouv nyei mienh duqv maengc ziangh. Yiem baamh gen mbuo cuotv seix daaih, m'daaih weic oix duqv maengc ziangh. Wuov dauh fu'jueiv cuotv seix daaih, ngauh ngauv nyei heuc, longc qaqv nyei nyiemv, longc qaqv nyei heuc, weic haaix diuc? Weic zuqc a'jang yiem jienv maa nyei ga'sie nyei ziangh hoc naaic, m'dauh gu'nguaaz ninh qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc ninh maaih nzoih bun ninh yiem wuov. Maa nyei buonv-sin nyei jorm tengx ninh haiz jorm siouv kuh yiem nyei. Ninh mv zuqc lorz mingh lorz haaix nyungc nyanc, lorz haaix nyungc hopv. Maa nyei nyanc hopv, maa yaac juix bun ninh, taan bun ninh. Ninh njien-youh orn-lorqc baengh orn gau yiem wuov norm mbuoqc gu'nyuoz, jorm siouv kuh yiem nyei. Liemh zeih aapv ninh cuotv seix, ninh yaac hlo, hlo jienv mingh aqv. Ndo wuov maa nyei ga'sie yaac ndo wuov faix bun ninh, ninh yaac qiemx zuqc dorngx hlo, dorngx jangv bun ninh ndo wuov nyei haih duqv fong nyei. Liuz aeqv, aapv ninh cuotv seix, ndo wuov nyei dorh ninh cuotv seix daaih, liemh zeih cuotv wuov norm mbuoqc daaih, mv maaih kuh yiem nyei dorngx aqv. Mv nzunc ninh gamh nziex ninh nyei maengc aqv, ba'zaux nyang tin nyang deic nyei ngauh ngauh nyei nauc aqv, heuc aqv. Hnangv ninh yaac nzauh heix ninh nyei maengc aqv. Mv gunv benx gu'nguaaz siqv hnangv, ninh nyiemv weic ninh nzauh heix ninh nyei maengc. Naaiv yie haaix nor zoux, yie kuh yiem nyei wuov norm dorngx, yie kuh yiem nyei wuov norm mbuoqc, yie kuh yiem nyei dorngx wuov, yie zuqc aapv cuotv naaic mi'aqv. Zuqc naaic yie hnangv haaix nor zoux, ngauh ngauh nyei nyiemv. Liuz aeqv, mbuo mienh dorh mbuo hlo jienv daaih, mbuo yaac nzauh heix mbuo nyei maengc. Domh mienh yaac nzauh heix mbuo nyei maengc, nzauh heix mbuo da'yietv butv baengc daaih, dangh mbuo mv duqv ziangh ndo wuov, ziangh mv maaih maengc ziangh yiem seix zaangc aeqv, zuqc daic nziouv. Naaiv mbuo gamh nziex mbuo nyei, nzauh heix mbuo nyei maengc. Da'yietv baengc, da'nyeic daaih hnangv haaix nor, aav dangh ziouc heix mbuo mv maaih nyanc hopv, mbuo lorz mv duqv nyanc hopv gaux, mv maaih lui-houx buang sin, mv maaih dorngx yiem, yietc zungv mv deix guen taux maengc, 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 maengc. Dauh dauh mienh cuotv seix daaih oix maaih maengc ziangh jienv. Ziangh jienv yiem seix zaangc yaac bun mbuo dongh qiemx zuqc nyei wuov haih duqv daaih mbienc nyei bun mbuo. Hnangv naaic, maengc maaih jaax-zinh, maengc jienv haic. Ging-Sou cangx gorngv, taaih Ziouv ziouc bun mienh duqv maengc ziangh jienv, duqv daaih nyei mienh buangv hnyouv nyei hitv kuonx. Maaih mienh duqv daaih maiv buangv hnyouv liuz yaac maiv duqv hitv kuonx. Lungh muonz bueix m'njormh nzauh heix taux zinh nyaanh, hnamv taux zinh nyaanh, Njang hnoi yie mingh haaix zornc zinh nyaanh, hnangv hnoi yie hnangv nor haih zornc zinh nyaanh, yie nyei saeng-eix koi jienv wuov, hnangv haaix nor haih duqv leiz gauh camv. Yie ndortv buonv ziex nyungc ih jaax hnoi oc, mbuo buatc ndau wuov COVID benx cuotv daaih zoux bun ndau wuov guoqv zaangc, zoux bun saengv zaangc nyei saeng-eix ndortv jiex, zoux bun mienh ndau wuov mv maaih dorngx yiem, mv maaih nyanc, mv maaih hopv, ndau wuov za'gengh ndau wuov zinh nyaanh dangx. Dongh wuov butv zoih wuov deix ninh mbuo yaac maiv duqv hitv kuonx, yietc zei maaih camv, yietc zei nyauv hnyouv camv ni. Duqv daaih nyei mienh buangv hnyouv nyei hitv kuonx. Naaiv se dongh buangv hnyouv Tin-Hungh wuov deix. Mv baac se gorngv mbuo maiv taaih Ziouv, mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh ceix bun mbuo nor, maiv duqv hitv kuonx. Mv maaih yaac maiv duqv hitv kuonx, maaih yaac mv duqv hitv kuonx. Sin zaangc mau bueix jienv wuov m'nqorngv-famv, hnamv wuov nyungc hnamv wuov nyungc, buih naaiv buih wuov, zoux bun sin zaangc mun lopc nzengc, bueix bueix mv njormh. Mbienv mv bung bueix yaac sin mun, mbienv mv bung bueix yaac sin mun. Maiv duqv hitv kuonx. Horpc zuqc dingh njiec hitv kuonx bueix njormh aqv, mv baac bueix maiv njormh. Weic haaix diuc? Weic nyauv m'nqorngv-famv. Jiex mingh Ging-Sou borqv jienv gorngv yaac maiv zuqc haaix nyungc hoic. Tin-Hungh nyei waac laengz bun mbuo hnangv nor. Maaih nyungc baav haih benx cuotv daaih hoic mbuo, fai maaih ziex nyungc haih benx cuotv daaih hoic mbuo. Mv baac mv gunv haaix nyungc benx cuotv daaih, Tin-Hungh hiuv nyei, Tin-Hungh maaih za'eix tengx mbuo haih jiex duqv, tengx mbuo haih ndau wuov yiem duqv cuotv duqv mingh. Mv baac gorngv mbuo mv buangv hnyouv mbuo ganh nyei buonc, mbuo mingh zimh lorz nor, yietc zei lorz camv, yietc zei maiv duqv hitv kuonx, liuz maaih ziex nyungc hoic jienv mbuo ganh. Dongh Mengh Sou mbuox duqv mbuo longx haic, dongh taaih Ziouv nyei mienh duqv leiz camv. Haaix dauh oix longc leiz taaih Ziouv, taaih Ziouv nyei mienh duqv leiz camv yaac duqv maengc ziangh jienv. Mbuo qiemx zuqc nyei nyanc hopv, mbuo qiemx zuqc maaih buonv-sin wangc siangx, mbuo mv haih lorz mv duqv yiem norm baamh gen. Yietc nyungc mbuo ganh oix zuqc ndau wuov fingv. Mbuo ganh oix zuqc fingv ndau wuov nyanc hopv nyei jauv, mbuo oix zuqc haih ginv haih nyanc. Mv zeiz ndau wuov maaih mienh duqv, maaih mienh duqv ndau wuov zornc duqv zinh nyaanh camv daaih ei ndau wuov hnyouv nyanc loh, nyanc zuqc yaac mv hiuv duqv dingh. Mbuo nyei ga'sie mbuoqc beuv mi'aqv, nyanc duqv mbuoqc wuov beuv mi'aqv, mv baac aengx jaa nyanc, jaa nyanc, jaa nyanc, mbuo ziouc hoic mbuo ganh. Pou-tong mbuo nyei mienh nyei, mbuo baamh mienh nyei ga'sie mbuoqc naaic ninh mv hlo. Domh naaiv ndau wuov mbuo zorqv naaiv sung ba'juonh daaih gapv jienv doic nor, ndau wuov nyei ninh hlo lomh naaic hnangv, maaih deix zungv gauh faix naaic lomh naaiv ba'juonh hnangv. Liuz aeqv, weic zuqc ga'sie mbuoqc naaiv benx yietc nyungc mbuoqc dongh wuov ninh haih corng duqv hlo, hlo jienv hlo jienv mingh, jangv jienv mingh, liuz aengx faix njiec, jangv mingh aengx faix njiec. Meiv Guoqv nyei waac heuc contract. Ninh benx ndau wuov jaan, ninh haih ndau wuov nyei butv faaux aengx soqv njiec, butv jangv soqv njiec. Pou-tong mbuo nyei ga'sie mbuoqc naaic ninh faix nyei, ninh mv qiemx zuqc nyanc ndongc naaic camv. Mv baac maaih mienh mbuo nyanc camv, nyanc ndau wuov zungx gau zorqv ga'sie mbuoqc zungx hlo mingh, liuz wuov yietv nyanc zungx camv mingh liuz, da'nyeic donx mbuo maaih nyanc mv mbuoqc wuov nor, mbuo nyei ga'sie haiz ninh mv beuv, maiv njorngh, liuz zoux bun mbuo laaic gorngv, o, mbuo aengx qiemx zuqc nyanc, aengx nyanc jaa nyanc jaa. Zien mv zuqc hnangv nor. Mbuo nyanc gaux nyanc horpc liuz longx aqv. Mv baac ih jaax hnoi butv-zoih mienh hnangv haaix nor nyanc daic ninh mbuo ganh. Butv-zoih mienh hnangv haaix nor lorz baengc hoic ninh mbuo ganh. Nyanc duqv mbienc, nyanc duqv camv, nyanc mv zeiz nyanc beuv. Ih jaax hnoi mbuo mienh nyanc zungx. Se gorngv mbuo guai nyei mienh nor, mbuo nyanc beuv nyanc horpc hnangv. Nyanc beuv nyanc horpc liuz duqv. Mv dungx aengx nyanc zungx. Nyanc maaih deix nyanc zungx liuz aengx nyanc zietc. Beuv, zungx, zietc, ninh maaih buo nyungc. Nyanc beuv nyanc horpc, nyanc zungx naaiv, ndau wuov jiez gorn hoic mbuo. Nyanc zietc naaiv za'gengh gauh hoic mbuo. Maaih deix nyanc daaih, ndau wuov zueiz yaac mv haih, zueiz mv njiec, souv yaac ndau wuov nyei aqc duqv souv weic zuqc ga'sie ba'laqc zungx gau. Liuz bueix njormh nor, aav dangh nor daaih mbeix mbeix aqv, weic zuqc mbuo nyei sin oix njormh, ga'sie mbuoqc zoux gong morc jienv deix lai-hnaangx, zoux bun mbuo ndau wuov nqorngv-famv caux sin caux ga'sie mbuoqc borngz jaax, zoux bun mbuo mbeix mbeix aqv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc haih hiuv duqv nyanc, hiuv duqv ndau wuov hopv, nyanc duqv horpc, hopv duqv horpc, ninh maiv hoic mbuo. Mv baac mienh hngongx mienh, zornc duqv zinh nyaanh camv, longc qaqv hopv diuv jaaix jaaix, hopv ndo wuov mbie jaaix jaaix nyei, maaiz ga'naaiv daaih ndo wuov nyei jaaix jaaix nyei nyanc, hoic mbuo ganh, doc mbuo ganh. Mv zeiz guai nyei mienh. Guai nyei mienh mv hnangv nor zoux. Dongh mbuo taaih Ziouv nyei mienh, mbuo duqv maengc ziangh weic zuqc Tin-Hungh oix mbenc nzoih bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo yaac buangv hnyouv nyei hitv kuonx. Mbuo buangv hnyouv hitv kuonx naaiv maaih eix leiz taux gorngv mbuo hmuangv doic maaih horpc fim dongh eix. Se gorngv mbuo hmuangv doic mv horpc doic, i hmuangv mv horpc doic, domh mienh caux fu'jueiv mv horpc doic nor, maiv haih duqv hitv kuonx, maiv haih lorqc. Bueix njormh mbuo yaac bueix mv orn, nyanc yaac nyanc mv kuv, yiem haaix yaac hnyouv maiv henh, maiv duqv hitv kuonx. Hnangv naaic, duqv buangv hnyouv hitv kuonx nyei mienh se benx taaih Ziouv nyei leiz nyei mienh, cingx daaih haih duqv buangv hnyouv nyei hitv kuonx. Liuz ei Ging-Sou mbuox mbuo naaiv, se gorngv mbuo taaih Ziouv nyei mienh, mbuo mv zuqc haaix nyungc hoic mbuo. Zeiz nyei, mbuo haih maaih win-wangv daav za'eix daaih oix zorqv mbuo nyei maengc, cuotv binc ninh mbuo daav za'eix. Se gorngv Tin-Hungh beu goux jienv mbuo, ninh mbuo oix zorqv mbuo nyei mv diuh maengc, mv baac ninh mbuo mv haih zorqv mbuo nyei lingh wuonh. Ninh mbuo haih zorqv duqv mbuo nyei ih zanc ziangh jienv nyei maengc, mbuo haih duqv mingh buangh Tin-Hungh gauh nziouv, gauh siepv. Hnangv naaic mbuo ziouc bungx hnyouv mi'aqv. Mbuo nyei Tin-Hungh gorngv ninh maiv bun haaix nyungc hoic mbuo. Mbuo haih maaih win-wangv ninh tengx mbuo dangv jienv, haih maaih hiuang hietv nyei sic, haih maaih ziex nyungc zeqc naanc, Tin-Hungh haih tengx mbuo dangv jienv weic mbuo taaih ninh. Taaih Ziouv mv joux waac naaiv, mienh muoz-doic, mv zeiz hungh hec. Taaih Ziouv naaiv gengh aqc haic. Taaih Ziouv naaiv bun taux gorngv mbuo gorngv nyei waac bun mienh, gorngv nyei waac bun ndo wuov Tin-Hungh, hinc nyei eix leiz, hinc nyei fiem-fingx taaih Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mengh nyei mbuox duqv ndo wuov aengv cuotv yiem mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh nyei mengh nyei mbuox aengv cuotv yiem mbuo gorngv nyei waac, mbuo hinc nyei hmien-fangx, mbuo buoz zaux zoux nyei naaiv, maaih camv nyungc gauh mbuo zuqc zoux cingx daaih biux mengh mbuo taaih Ziouv. Mv zeiz hungh hec nyei gorngv, yaac mv zeiz, hungh hec nyei gorngv nyei lorqc, mv baac mv zeiz hungh hec nyei zoux. Aqc gau bun mbuo maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih maiv taaih Tin-Hungh. Hnangv nor Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv, dongh taaih Ziouv, za'gengh taaih Ziouv wuov deix wuov, duqv mv deix buo nyungc, duqv maengc ziangh jienv, duqv buangv hnyouv nyei hitv kuonx, maiv zuqc haaix nyungc hoic. Mv zeiz dauh dauh mienh, mv zeiz dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh taaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei waac, yiem ninh mbuo zoux nyei sic, yiem ninh mbuo nyei zinh nyaanh. Maaih mienh camv haic mv maiv taaih Tin-Hungh yiem naaic. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 mingh taux da'3, naaiv gorngv taux ndo wuov kuv mienh, kuv mienh, mbuo benx kuv mienh oix duqv longx. Kuv mienh naaic zoqc haic yiem norm baamh gen, yiem norm seix zaangc gengh zoqc haic, orqv nyei mienh gauh camv. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 taux da'3 yiemc, mienh, yie sienx gorngv mienh muoz-doic yaac hiuv duqv mv deix Ging-Sou, Ging-Sou nyei waac yaac duqv zunh jiex bun mbuo, mbuo yaac duqv doqc jiex nyei. Yie dorh mbuo aengx mangc deix naaiv, weic zuqc maaih i ziex norm dorngx longc jienv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh, maaih orn-lorqc nyei mienh. Se gorngv mbuo benx mbuo nyei Ging-Sou nor, mbuo haih biuv jienv, haih biuv jienv, haih ndo wuov waeqc jienv. Maaih orn-lorqc nyei mienh se dongh haaix deix? Mouz laanh mienh oix maaih orn-lorqc, mv baac mv zeiz dauh dauh duqv orn-lorqc. Mv zeiz, mbuo sienx Tin-Hungh mienh buangv lungh ndiev, mv zeiz dauh dauh duqv orn-lorqc. Liuz aeqv, dongh mv sienx nyei mienh gauh yaac faanv mv duqv orn-lorqc. Tov zuiz dongh se gorngv maaih haaix dauh mbuo muangx yie gorngv nyei waac benx mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, mv maaih orn-lorqc se weic haaix diuc? Mbuo mv maaih orn-lorqc weic mbuo mv duqv zipv Tin-Hungh da'yietv guangc mbuo nyei zuiz, da'nyeic daaih aqv, bun mbuo duqv zoix yungz jiex, maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo yiem horpc, dorh mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei leiz. Liuz aeqv, bun mbuo, liuz wuov fingv yiem zuiz. Haaix nyungc benx zuiz Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh maiv oix heuc mbuo simv wuov, mbuo haih zorqv banh zeic daaih simv naaic deix. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv zoix yungz jiex, mbuo mv gaengh sienx Ziouv nor, dongh naaic nyungc qaqv mbuo qiemx zuqc wuov ninh mv maaih. Kungx Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv tengx mbuo haih zoux duqv longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic, yie tov porv mengh norm dorngx oc, ndau wuov mienh muoz-doic, se gorngv haiz yie gorngv taux gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv duqv mv deix naaic, za'gengh zien nyei meih mbuo daaih mv duqv. Mv duqv weic zuqc mbuo mv duqv zipv mv nyungc orn-lorqc yiem meih mbuo nyei maengc. Mbuo lorz ga'nyiec nyei, lorz daaih lorz daaih naaic ninh yiem ga'nyiec hnangv, ninh bieqc mv taux gu'nyuoz hnyouv. Liuz cingx daaih orn-lorqc naaic ninh yiem gu'nyuoz hnyouv baetv cuotv, mv zeiz dorh ga'nyiec dapv bieqc. Ga'nyiec naaic mv maaih haaix nyungc dapv duqv bieqc zoux bun gu'nyuoz orn-lorqc hnyouv naaic maiv maaih. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 yiemc, maaih orn-lorqc nyei mienh se dongh haaix deix? Da'yietv, maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Mienh waaic mienh za'eix naaic camv gau nduov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, nduov maiv sienx nyei mienh mingh zoux waaic zoux dorngc. Meih mbuo nyei fu'jueiv, mbuo ziangh seix nyei dorh goux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo longx gau, njaaux ziex nyungc zien nyei doz-leiz, njaaux ziex nyungc ziangh horngh nyei maengc. Mv baac ninh mbuo mingh gan doic yietc muonz fai yietc nzunc fai ndau wuov nyei yietc norm sic gen hnangv, ninh mbuo nyei doic tiuv ninh mbuo nyei hnyouv nzengc ni. Mbuo ziangh seix nyei ndau wuov njaaux ninh mbuo, cengx ninh mbuo, ninh mbuo mingh lorz mv ziangh horngh nyei doic yietc nzunc hnangv, yietc norm qangx hnangv, zoux bun mbuo fu'jueiv waaic nzengc hnangv nor. Cingx daaih Ging-Sou cingx gorngv maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Da'yietv nyungc, da'nyeic, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec. Da'yietv mv mingh muangx ndau wuov mv ziangh horngh nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh, mv gamh nziex leiz nyei mienh nyei za'eix. Zinh ndaangc yie benx houh saeng nyei ziangh hoc, mbuo nyei doic heuc mbuo mingh zoux haaix nyungc, mbuo ganh mbuo mv maaih dangv, mv baac ninh mbuo dorh jienv mbuo mingh, mbuo ziouc mingh aqv. Gauh camv yuoqc doic mingh nziaauc sieqv, ndau wuov nyei, mingh zoux ziex nyungc nyei lorqc. Ndau wuov dongh wuov mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc mv horpc zuqc zoux, mv baac mv gunv aqv, doic heuc zoux haaix nyungc mbuo gan jienv mingh aqv. Hnangv naaic, yie yaac zuqc doic yuoqc jiex yie, nduov yie zoux jiex camv nyungc nyei. Ndau wuov gorngv taux naaiv yie mbuox mbuo, yie maaih doic benx ndau Janx-Meiv-Guoqv nyei doic, dongh yie yiem high school nyei ziangh hoc, ninh mbuo dorh jienv yie mingh nziaauc, yie yaac mv maaih cie, ninh mbuo dorh jienv yie mingh nziaauc liuz aeqv, ninh mbuo ziangh guanh nyei buov กัญชา, ninh mbuo kuinx yie, ninh mbuo gorngv, meih oix zuqc seix, meih mv seix naaic meih mv hiuv, meih mv seix naaic meih yaac mv haih benx yie mbuo nyei doic. Mangc gaax yie mbuo yietc zungv ndau wuov buov, meih ganh yietc dauh mv buov hnangv naaic, meih haaix nor caux yie mbuo benx doic? Ninh mbuo ndongc haaix yaac aapv yie seix, weic oix bun ninh mbuo duqv hnyouv. Yie zorqv daaih ndau wuov sorqv yietc aax, sorqv yietc aax liuz, nqaetc nqaetc nyei, taav qiemx cuotv haiz qiex zueiz, yaac sorqv bieqc mingh zoux bun nzuih im nzengc, zoux bun ziangh sin za'naaic ndau wuov benx butv-baengc mienh. Ndau wuov zoux bun yie benx seix daauh nzunc yaac benx nqa'haav laai wuov nzunc. Seix bun ninh mbuo buangv hnyouv liuz mv baac cuotv dangh ndau wuov zoux bun yie ganh ndau wuov tauv qiex mv cuotv. Hnangv naaic, doic yuoqc mbuo naaic hungh hec gau, ndau wuov zoux dorngc, hungh hec gau ndau wuov zoux ei. Jiex mingh da'nyeic nyungc, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec. Zuiz-mienh nyei zaux-mbiec camv gau yiem mv norm baamh gen. Meih mingh zaaix bung yaac maaih zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, maaih zuiz-mienh nyei zaux-mienv, mingh zaaix mingh mbiaauc mingh haaix yaac zuiz-mienh nyei zaux-mbiec zaux-mienv buangv nzengc. Ndau wuov nyei, mbuo maiv zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mbuo maiv zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Jiex mingh yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Mienh muoz-doic, naaiv yietc nyungc bun mbuo ging hnyouv oc. Buatc haaix dauh huotv Tin-Hungh nyei mienh, maiv taaih Tin-Hungh nyei mbuox, dorh ndau wuov Tin-Hungh nyei mbuox mingh laanh laanh zanc zanc nyei longc, dorh ndau wuov jiu-baang mienh nyei jauv dorh mingh guaix bun wuov dauh, guaix bun wuov dauh, ngopv henv nyei mienh, maiv dungx caux ninh mbuo juangc jauv yangh, maiv dungx caux ninh mbuo benx doic. Ging-Sou gorngv simv, weic zuqc ninh mbuo maaih waaic nyei bingv. Se gorngv ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh nyei gong-mienh, liuz aeqv, kungx dorh la'nyauv nyei jauv daaih guaix, daaih guaix, daaih guaix hnangv, naaic maiv dungx caux ninh mbuo zoux doic. Njaaux mbuo dorh mv yiemc Ging-Sou daaih njaaux mbuo jiu-baang mienh. Zunh doz nyei mienh hiuv duqv gorngv mbuo maaih camv dauh nyei yiem naaiv muangx jienv yie. Njaaux mbuo jiu-baang mienh maiv dungx caux doic, mv gunv benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh wuov huotv Tin-Hungh nyei mienh, dongh dorh jiu-baang nyei jauv mingh gorngv waac-huv, mbuox dauh gorngv waac-huv, gorngv nyungc gorngv wuov nyungc, fin-saeng zunh nzunc doz mv buangv hnyouv liuz aqv, ndo wuov dorh mingh guaix, dorh mingh la'ngopv. Jiu-baang mienh ndo wuov nyei buangh zuqc nyungc baav liuz ninh mbuo za'naaic dorh mingh guaix, dorh mingh la'ngopv, la'ngopv henv nyei mienh, dorh waac-huv mingh gorngv henv nyei mienh wuov, mbuox jiu-baang mienh maiv dungx caux naaic yiemc mienh zoux doic. Maiv gunv ninh mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh, oix zuqc bun ninh mbuo hiuv, oix zuqc bun ninh mbuo fingv gorngv ninh mbuo maaih waaic nyei bingv. Ninh mbuo maaih waaic nyei bingv, mbuo mv simv ninh mbuo nor, waaic nyei bingv haih zoux bun longx nyei njuov waaic nzengc. Hnangv naaic, jiu-baang mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih deix naaic nzuih baengx ndo wuov gengh la'hlopv gau. Ndo wuov maaih deix dorh mingh beiv ndo wuov nyei aapv nyei gu'kuotv. Aapv naaic ninh mv hiuv duqv nyaiv, mv gunv dorngx dauh ndongc haaix nzengc, ninh mingh yiem haaix ninh oix bungx ninh daaih bungx aqv. Ga'ndiev ndau ndongc haaix nzengc, dorngx dauh ndongc haaix nzengc, mbuo fioux ndongc haaix longx, mv baac ninh maiv gunv, ninh oix bungx ninh daaih bungx aqv. Hnangv naaic maaih mienh dorh ndo wuov aapv nyei gu'kuotv daaih beiv taux maiv haih zanv nzuih nyei mienh. Dorh dauh mingh gorngv, dorh dauh mingh gorngv, dorh nyungc mingh guaix, dorh nyungc mingh guaix, dorh nyungc la'ngopv, dorh nyungc la'ngopv, dongh naaic aqv. Naaic deix benx huotv Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic maiv dungx caux ninh mbuo juangc jauv yangh. Mbuo ganh Giduc mienh mv baac simv ninh mbuo, bun ninh mbuo fingv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv, O, yie zoux gau liemh maiv doic loh. Haaix dauh yaac maiv oix caux yie, haaix dauh yaac simv yie, haaix dauh yaac simv yie. Hnangv naaic bun cing gorngv yie nyei eix leiz mv nzueic aqv. Yie zoux nyei sic naaic bun mienh nqemh, bun mienh daanh yie aqv nor, bun ninh haih fingv. Mv baac se gorngv mbuo mv simv ninh, mbuo aengx caux ninh zoux doic, aengx cui jienv, aengx ndo wuov nyei bun ninh duqv hnyouv qaqv jienv mingh nor, ninh zoux nyei nyungc zuiz ninh maiv haih dingh. Mbuo zuqc njaaux jiu-baang mienh simv naaiv nyungc mienh. Da'nyeic, daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei-fangv ninh nyei leiz. Mbuo dongh wuov haaix dauh a'hneiv Tin-Hungh nyei leiz-latc caux m'deix zoux doic, maaih nyanc maaih hopv, ndo wuov juangc jienv taan nyanc taan hopv weic zuqc meih gorngv waac orn yie nyei hnyouv, yie gorngv waac orn meih nyei hnyouv. Meih nzauh, yie yaac hiuv, yie yaac haiz, yie nzauh meih yaac hiuv, meih yaac haiz. Mbuo laanh tengx laanh ndaam ga'naaiv buix dongh naaiv nyungc aqv. Mbuo daaux nzuonx mbuo a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc. Mbuo buatc mienh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, mbuo caux jienv ninh mbuo benx doic, ninh mbuo benx mbuo nyei kuv doic. Liuz wuov ndorm muonz ziux yiez fei-fangv ndorm zinh nziouv hmuangx dorh Tin-Hungh nyei leiz daaih nzamc daaih buih mbuo buangh doic nyei ziangh hoc, meih benx duqv siang-nzung baaux bun yie muangx. Meih hoqc duqv haaix nyungc taan mbuox yie, yie hoqc duqv haaix nyungc longx yie taan mbuox meih. Da'faam, ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai, yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx ni. Se gorngv mbuo oix yiem nyungc-nyungc duqv longx se beiv hnangv yietc diuh ndiangx nor, maaih wuom bieqc daaih yungz, ndo wuov nyei ninh nyei normh yaac mv biouv, mv baac taux ziangh hoc ninh ziouc ndo wuov cuotv biouv aqv. Cuotv biouv daaih yaac biouv benx nyanc nyei, mv zeiz biouv-butv gaeqv, mv zeiz ndo wuov biouv-butv laaix. Ndo wuov nyei ninh nyei ziangh maengc nyiemz nyei, ninh ziouc duqv longx. Naaiv dongh naaiv yiemc mienh, dongh naaiv nyungc mienh, mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv njiec, bun mbuo maaih buangv hnyouv mbuo ganh, liuz mbuo zoux nyei buonc mbuo ziouc duqv. Naaiv yie tov juix, buatc ziangh hoc jiex lauh aqv nor, juix ziangh hoc nzuonx bun meih liuz aqv. Aav dangh mbuo daaih gorngv deix ndo wuov setv mueiz nyei waac, gorngv duqv ndaauv deix mingh nor, yie oix bun mbuo yietc zungv duqv haiz nzoih dongh yie mbenc daaih nyei Ging-Sou. Liuz nor, juix deix ziangh hoc bun meih, liuz dangh mbuo daaih gorngv setv mueiz waac. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh orqc. Nyei sin fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc ih muonz benx nqa'haav laai wuov diuh orqc, da'hmz wuov diuh, biaa diuh, wuov gorngv taux biaa diuh nyaanh leiz nyei, nyaanh, longc nyaanh nyei leiz. Ih muonz da'hmz diuh gorngv, yietc diuh leiz gorngv buangv hnyouv ganh nyei leiz orqc. Da'yietv se hnyungv se nzutv zunv dongh yie fin-saeng gorngv yiem Ti^mo^tai wuov orqc, se zien butv zoih nyei mienh se benx gan longx Tin-Hungh nyei mienh orqc. Da'yietv gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz da'nyeic yaac buangv hnyouv ganh maaih nyei orqc. Gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv dongh ganh maaih nyei, mv gunv ganh maaih 10 mbaatv, 100 mbaatv, 1000, 10000 fai orqc. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh funx mbuo benx butv zoih mienh. Gauh kaav, meih maaih mbu'ziex mbaatv? O, laaih, Nyanc mbaatv naaiv maaih lorqc, mv baac maaih camv hnangv, maaih mbaatv i mbaatv nyei maaih nyei lorqc. Maaih mbaatv i mbaatv nyei. Se gorngv gorqv-kaeqv gan longx Tin-Hungh, gorqv-kaeqv buangv hnyouv yietc i mbaatv, gorqv-kaeqv benx butv-zoih mienh gorqv-kaeqv aqv. Maaih mbu'ziex mbuo buangv hnyouv nor mbuo daaih haiz mv gorngv mv caa, haiz mv caa, haiz maaih buangv nyei. Se gorngv maaih camv mv baac daaih maaih caa nor, hnangv daaih mv haih buangv. Maaih 30 dauh auv, 39 dauh auv mv baac maaih caa mv buangv, maaih camv, maaih camv, zuov maaih 40 dauh mingh lorqc. Buangv, aengx gorngv Ging-Sou gorngv buangv hnyouv ganh nyei leiz se duqv bung zuoqc ziangh buangv, buangv hnyangx-daauh caux duqv orn-lorqc nyei mienh se benx hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac aengx fu-sux Tin-Hungh. Muangx Tin-Hungh nyei waac caux fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz naaiv fin-saeng borqv jienv gorngv oc, ziepc zuoqv simv wuov, ziepc zuoqv nyei simv lorz Ziouv nyei mienh oc, maiv caa haaix nyungc longx nyei ga'naaiv. Mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo maiv caa haaix nyungc longx ga'naaiv oc. Tin-Hungh oix mbenc longx nyei jauv bun mbuo, nyungc-nyungc dongh mbuo duqv zipv nyei. Naaiv Ging-Sou laengz nyei waac oc, se gorngv mbuo za'gengh sienx naaic, mbuo haih duqv yiem naaic. Mbuo mv duqv gorngv benx zinh benx nyaanh fai duqv haaix nyungc, mv baac mbuo mv caa nyei. Mbuo nyei hnyouv mbuo mv caa, Tin-Hungh bun buangv mbuo nyei hnyouv. Liuz yietc joux waac dongh wuov fin-saeng gorngv, yietc joux waac gengh longx haic. Gorngv fin-saeng gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh dongh se dongh haaix deix nyei mienh, se dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo lorz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh fai mbuo gengh maaih orn-lorqc haic. Weic haaix diuc? Weic hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv gorngv mbuo duqv zoux yungz jiex, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo daic haaix zanc yaac baac mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh yiem wuov tin-dorngh caux Tin-Hungh, yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx nyei oc. Hnangv naaic nor cingx daaih bun mbuo gorngv mbuo haiz maaih lamh hnamv haic. Zoux hnyungv sienx Tin-Hungh nyei mienh jomc nyei mv baac maaih lamh hnamv nyei. Zoux hnyungv se haiz maaih njien-youh nyei. Weic zuqc hnyungv mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih njien-youh, mbuo maaih lamh hnamv gorngv, o, ih hnoi yie ziangh fai njang hnoi yie daic, yie nyei lingh wuonh fai mbuo nyei wuonh mbaeqv orqc, duqv mingh tin-dorngh caux Tin-Hungh nyei wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Mv gunv, hnangv gunv hnangv jangx wuov dauh lo orqc, maaih 39 dauh auv. Dih hnoi ninh 39 dauh auv yietc daic. Dih hnoi ninh ganh yaac oix zuqc daic. Dih hnoi ninh nyei fu'jueiv mbu'ziex dauh, baeqv dauh, cin dauh yaac oix zuqc daic fih hnangv nyei, mv haih yietc liuz yiem, mv wuonv orqc. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv gunv mbuo Tin-Hungh nyei leiz bun mbuo longc yietc dauh auv hnangv. Mv gunv mbuo maaih zinh nyaanh, mbuo maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv, maaih mbu'ziex dauh, mv baac gorngv mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih orn-lorqc, mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh ga'kengx aqv. Weic zuqc hnangv gorngv mbuo maaih, hnangv gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo maaih mbu'ziex mv baac mv haih gaux aqv. Maaih mv gengh haih gaux. Haaix yaac maaih mbu'ziex haaix caa, haaix caa mv gaux. Meih gorngv dauh janx maaih 39 dauh auv naaic, weic zuqc ninh mv gaux nor maah. Se gorngv ninh gaux nor, ninh longc biaa dauh ninh zungv gaux haaix lorqc, mv baac mv gaux. Ninh 39 dauh naaic mv baac gaux fai mv haih gaux lorqc. Daaih mv haih gaux, mv haih buangv. Mbuo lorz hnyouv aqv mv buangv. Hnangv mbuo Janx-Taiv mienh nor, mbuo maaih diuc nzung wuov gorngv mbuo hnyouv nzaaih fai mbuo hnyouv maaih nzaaih maaih nzauv nor, haiz hopv mbu'ziex wuom mv baac da'haiz mv haih buangv, mv haih gorngv wuov, mbuo mienh gorngv hiuv ga'haaix nor, mbuo mienh laaix nqaatv, mv haih jaiv duqv mbuo nyei nqaatv, mv haih jaiv duqv mbuo nyei nqaatv nyei dorngx, mv haih jaiv duqv mbuo nyei qiemx nyei dorngx. Haaix zanc haiz mv haih buangv nyei deix, haaix zanc zanc naaic qiemx zuqc nyei. Laengz zingh oc, fin-saeng duqv daaih oc, porv mengh yaac aengx njaaux mbuo gorngv taux mbuo oc, buangv hnyouv bungx hnyouv oc, wuov benx buangv hnyouv ganh nyei leiz nyei jauv oc, bun mbuo duqv juangc jienv oc, benx kuv mienh duqv longx mbuo benx kuv mienh, se mbuo gan Tin-Hungh mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, ih muonz gengh laengz zingh haic oc, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv taux biaa diuh nyaanh nyei leiz ga'kaeqv. Hoqc taux biaa diuh se dongh wuov buangv hnyouv, buangv eix, buangv se Tin-Hungh tipv, Tin-Hungh dapv buangv. Zeiz mbuo ganh haih zoux lorz duqv buangv. Yietc norm baamh gen lorz daaih dapv mbuo nyei hnyouv mv baac dapv mv buangv, mv baac maaih Tin-Hungh. Yiem biaa diuh dongh jiex daaih mbuo duqv hoqc jiex daaih oc, diuh diuh zungv tengx duqv mbuo oc. Hnangv naaiv nor, zinh nyaanh Ziouv nyei leiz oc. Hnangv naaiv nor, mv gunv ziepc buonc baeqv nyei leiz, lorz leic zinh nyei leiz fai liuc leiz zinh nyaanh nyei leiz, aengx caux jienv ih muonz setv mueiz nyei se bungx hnyouv ganh nyei leiz, buangv, tov zuiz, buangv hnyouv ganh nyei leiz. Mbuo horpc zuqc hiuv duqv buangv hnyouv. Mv zeiz hnangv naaiv gorngv nor, mienh gorngv, pou-tong mbuo mangc lungh ndiev orqc, maaih deix orqc butv zoih gorx mv baac mv haih gaux orqc, duqv mbu'ziex mv haih gaux orqc, duqv ndongc naaiv aengx jaa aengx duqv camv orqc. Maaih deix wuov domh poux orqc fai domh saeng-eix toic gorx mbuo baeqc fingx orqc, jaa duqv camv aengx oix jaa duqv camv jienv mingh orqc. Ziex nyungc hnangv jiex gorngv pienx, mv zeiz gorngv pienx fai mbuo nongc heuc gorngv เอารัดเอาเปรียบ wuov orqc. Hnangv gorngv aav lamh hnangv pienx, hnangv gorngv aav lamh hnangv pienx aqv lorqc. Aav lamh hnangv pienx mv baac mv zeiz pienx mienh. Hnangv gorngv wuov heuc hiuv ga'naaiv, kungx oix longc mienh nyei, oix longc mienh nyei fai oix duqv gauh camv mienh wuov deix wuov. Mienh duqv gauh zoqc mv buangv hnyouv, duqv gauh camv mienh wuov deix. Nyungc zeiv hnangv orqc, hnangv mbuo gorngv taux orqc, cungx jaa fai jiex norm domh poux fai zoux saeng-eix nyei jauv, zuangx maeqc aeqv, mbuo zuangx maeqc maaic naaiv, maaiz mbuo nyei maeqc zanc gorx daic aqv orqc. Duqv deix ninh mbuo maaiz mbuo maeqc liuz ninh mingh zoux cuotv daaih benx uix saeng-kuv nyei ga'naaiv fai orqc. O, mv nzunc nor maaic cuotv nor jaaix daic, jaaix juangx oc. Liuz duqv deix wuov mbuo gaatv wuov gausu ndiangx, ยางพารา ndiangx maaic zanc gorx oix daic aqv. Duqv deix ninh mbuo dorh mingh zoux cuotv daaih, domh poux zoux cuotv daaih, domh saeng-eix zoux cuotv daaih benx norm nzomz dauh mv baac lo lo jaaix daic jaaix juangx aqv. Naaiv ninh mbuo weic bangc mienh lorz orqc, hnangv jangx gorngv aav lamh benx pienx mv baac mv zeiz pienx mv baac liemh zengx jangx duqv mv joux waac hnangv nor gorngv, mv baac gorngv orqc, oix hnangv jangx gorngv mv haih duqv gaux yiem ganh nyei hnyouv orqc. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor mbuo gengh haiz mv haih gaux yiem mbuo nyei hnyouv orqc, fai baamh mienh nyei hnyouv lorqc. Baamh mienh nyei hnyouv nor daaih mv nangc haih duqv gaux, duqv ndongc naaiv yaac duqv ndongc wuov, duqv ndongc wuov yaac aengx duqv ndongc naaiv orqc. Hnangv naaic nor camv, oix camv jienv faaux hnangv nor maah. Mv baac mbuo dauh ganh duqv longx, dauh ganh duqv camv, dauh ganh duqv longx, dauh ganh duqv longx, dauh ganh duqv camv. Mienh hnangv nor se benx maiv korv-lienh mienh. Zeiz nyei, zeiz nyei. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo aengx duqv hoqc taux nqa'haav laai gorngv taux orqc zinh nyaanh nyei leiz. Da'yietv oc, mv dungx jangx, jangx jienv oc, mv dungx la'kuqv oc, mv dungx la'kuqv oc. Gan longx Tin-Hungh oc. Se gorngv yie haaix zanc la'kuqv nor, meih daaih mbuox yie laah. La'kuqv nor yie mingh baeng meih norm aqv oc. Baeng meih norm aqv oc. Niouv meih norm aqv oc. Gorngv gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ganh maaih nyei buonc oc. Gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ganh maaih nyei buonc. Ndongc naaiv gaux aqv. Se gorngv mbuo duqv maaih Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh orqc, ndongc naaiv gaux aqv. Liuz Tin-Hungh mv guangc mbuo lorqc, Tin-Hungh yaac oix goux oix beu oix ceix fuqv bun mbuo nyei, zeiz nyei haaix gorqv kaeqv? Zeiz nyei lorqc. Sienx Tin-Hungh daaih haaix, mv gaengh maaih yietc hnoi gorngv duqv nyanc hnaangx mv maaih nyei. Duqv hnaangx nyanc nyei. Daaih nyanc duqv mbuo naaic hnangv. Hnangv jang fin-saeng gorngv mbuo nyei wuov ga'sie mbuoqc naaic ndongc naaiv hnangv oc. Mbuo dauh dauh ndongc naaiv hnangv lorqc. Nyanc beuv hnangv, mv dungx nyanc zungx oc. Nyanc zungx nyanc zietc, mv dungx nyanc zietc oc. Mv dungx nyanc taux, nyanc gorngv zueiz yaac zueiz mv duqv, oix cuotv aqv wuov nyungc aqv nor. Kouv oc, nzunc baav naaic mbuo buangh muoz-doic fai buangh nduov nyanc, gorngv jienv waac mingh nyanc jienv mingh, gorngv jienv waac nyanc jienv mingh, gorngv liuz souv jiez sin daaih dangh lorqc, o, se mangc coux zungv bueix mv duqv nyanc, zietc gau daaih kouv gau, nyanc hoic ganh, nyanc hoic ganh naaic, nyanc horpc longx lorqc, hnangv gauh fin-saeng gorngv nyanc beuv nyanc horpc. Wuov, maaih dauh njiec jangx bieqc daaih daauh nzunc fai mienh gorngv, o, wuov, maaih i dauh fin-saeng, fin-saeng laai aac, maaih i dauh fin-saeng ninh zieqv mv duqv heuc haaix nyungc lorqc. Daauh bieqc daauh nzunc naaiv, yie laai oc, liuz aengx maaih orqc nyutc sinx fin-saeng se zuqv jienv lui-jieqv wuov dauh wuov oc. Liuz aeqv, jieqv deix, mv jieqv deix orqc wuov, liuz gorqv-kaeqv aeqv, dongh wuov zuqv jienv lui siqv siqv wuov dauh oc. Naaic kaeqv fuqv fin-saeng, kaeqv fuqv fin-saeng dauh aqv. Liuz aengx caux jienv nyutc sinx fin-saeng orqc, hnangv naaic nor. Kaeqv Fuqv fin-saeng yiem Taiv deic oc, yiem Saint Laurent oc, Nyutc Sin fin-saeng se yiem Meiv Guoqv oc. Hnangv naaiv nor oc, mbuox dangh mv zieqv mv hiuv duqv nor ninh gorngv daaih jangv bieqc daauh nzunc maiv lorqc nor nor. Hnangv naaiv nor, yie mbuo haiz gengh se haiz, haaix jangx gorngv yiem nqa'haav maengx go haic niaa, meih haaix dauh hiuv duqv meih mv hiuv duqv yie mbuo naaic, se haiz gorngv daaih haiz yie mbuo haiz hiuv faix gorx. Za'heix gorx-kaeqv diex hnoi mbuo mingh taux ninh nyei laangz nor mbuo, ndau wuov, oix zuqc mbuox ninh daix norm jiez gorngv yiem bun mbuo nyanc duqv. Aengx naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo ih muonz nyei hoqc hiuv nyei jauv oc. Nor naaiv setv mueiz mangc gaax fin-saeng aengx maaih deix hnyouv nzutv zunv yiem ih muonz nyei oc. Laengz zingh naaiv, yie taan kuaaiv fangx bun mbuo mangc zien-zien naaiv, yie mbenc daaih aengx gauh camv deix nyei, mv baac weic ziangh hoc nor mv taan gauh camv aqv. Yie tov ndau wuov taan kuaaiv fangx bun mbuo mangc taux ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv liuz nor mbuo dingh njiec, hitv njiec. Bun mbuo mangc taux mv kuaaiv fangx se maaih i nyungc butv zoih mienh. Maaih i nyungc butv zoih mienh, ndau wuov maaih camv nyungc nyei lorqc, mv baac yie dorh mbuo daaih ndau wuov mangc taux mv kuaaiv fangx i nyungc butv zoih mienh. Maaih nyungc se mangc butv zoih, mangc butv zoih, dongh wuov zaaix bung wuov, zaaix bung wuov mbuo mangc daaih dauh lov naaic butv zoih haic aqv. Ninh nyei muoc naaic 270 ndorn. Ninh nyei ndau wuov muoz-ziux naaic cin lengh ndorn. Ninh nyei lui, ninh nyei ndau wuov gu'nyuoz dangh jaang nyei limc 2000 lengh ndorn. Ninh nyei ga'nyiec wuov deix lui-siouv 650 ndorn. Ninh nyei lorh gaeng fai ninh nyei mong dangh buoz hiuv ziangh hoc wuov 980 ndorn. Ndau wuov nyei ninh ndiux phone fai gan sin nyei ga'naaiv 6000 ndorn. Ninh nyei hoz naaic 400 ndorn. Ninh nyei heh naaic 800 ndorn. Mbuo mangc daaih, yum, dauh lov naaiv gengh butv zoih haic aqv. Mangc gaax ninh ndau wuov zuqv nyei ga'naaiv, ninh longc nyei ga'naaiv naaic haaix nyungc yaac jaaix, haaix nyungc yaac jaaix hnangv ninh ndau wuov, mbuo mangc daaih nor ninh butv zoih haic aqv. Mv baac ziangh zien hnangv nor, zien-zien nor ninh jomc gau. Ninh zorqv zinh nyaanh mingh maaiz nzengc dongh deix ga'naaiv jaaix zorng ga'nyiec hnyouv, mv baac gu'nyuoz naaic ninh jomc gau. Ninh maiv buangv hnyouv, ninh ganh zorng ndongc haaix ninh yaac mv buangv hnyouv, liuz zoux bun ninh jomc jienv, jomc jienv mingh. Mbiaauc bung wuov dauh, mbiaauc bung wuov dauh mbuo buatc ndau wuov nyei, mangc daaih hnangv jaaix dorh ninh mingh beiv zaaix dauh nor hnangv jaaix ninh jomc nyei. Ninh nyei muoz-ziux naaic 120 ndorn. Ninh nyei lui naaic ndau wuov 30 lengh ndorn. Ninh nyei hoz naaic ndau wuov 70, ninh nyei heh naaic 98 ndorn. Mbuo dorh daaih mangc mv deix i dauh, mbiaauc bung wuov dauh, mbuo mangc daaih hnangv jaax ninh jomc nyei nor, mv baac ninh benx zien butv zoih mienh. Ninh buangv hnyouv, ninh ganh yiem gu'nyuoz hnyouv liuz nor, ninh mv zuqc zorng ga'nyiec beih. Mbuo maiv buangv hnyouv gu'nyuoz liuz nor, mbuo longc qaqv zorng ga'nyiec beih. Ih jaax hnoi mbuo haih mangc butv zoih nyei mienh, hungh hec nyei beiv mangc taux i nyungc, maaih nyungc zorng beih, maaih nyungc zorng hnyouv. Butv zoih yiem beih, fai butv zoih yiem gu'nyuoz hnyouv, yiem gu'nyuoz maengx. Mbuo ni, mbuo benx haaix nyungc mienh? Mbuo ndau wuov benx mienh mangc mbuo butv zoih nyei mienh fai? Fai mbuo haih benx mienh mangc mbuo jomc nyei mienh? Dorh ndau wuov nyei gorx-kaeqv, ndau wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng daaih zoux nyungc zeiv. An jang jiez gorn nyei ziangh hoc nor, gorx-kaeqv gorngv taux yie nyei lui, ndau wuov liuz aeqv, Lai Jiem fin-saeng naaic gaax Kaeqv Fuqv fin-saeng, hnangv naaic meih nyei lui ni, meih lui yaac nzueic nyei. Zeiz nyei lorqc, gorx-kaeqv nyei lui yaac nzueic nyei, mv baac gorx-kaeqv gorngv, yie nyei lui loz aqv, nqa'haav nqaang naaiv maaih kuotv nyei. Mv baac buangv hnyouv, buangv hnyouv ganh dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei, zoux bun Kaeqv Fuqv fin-saeng zanc naaic benx yietc dauh butv zoih mienh yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc, yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei m'zing mangc. Ga'nyiec nyei mienh nor, haih funx gorngv gorx-kaeqv se, naaiv Kaeqv Fuqv fin-saeng se mv zeiz ndau wuov butv zoih nyei mienh. Zeiz nyei, yiem beih zaangc mbuo mv qiemx zuqc bun mienh buatc mbuo benx butv zoih mienh. Mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz, da'yietv mbuo haiz, mbuo hiuv, mbuo sienx gorngv mbuo benx butv zoih nyei mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei tin-dorngh Diex benx maaih zinh zoih camv jiex wuov dauh. Nyungc-nyungc ninh maaih nzoih nzengc. Mbuo bungx hnyouv mbuo nyei tin-dorngh Diex, ninh oix goux mbuo, ninh oix gunv jienv mbuo nyei maengc bun mbuo haih duqv longx. Naaiv benx zien butv zoih mienh. Liuz aengx dorh mbuo mangc i jiex kuaaiv fangx. Haaix zanc meih hnamv, Meiv Guoqv nyei waac maaih joux waac naaiv mbuo mangc mv kuaaiv fangx naaiv. Mbuo mangc mv kuaaiv fangx ndo wuov nyei butv zoih mienh niouv jienv cie, maaih cie ndo wuov nyei longx gau. Liuz wuov nqa'haav nqaang maaih dauh ndo wuov nyei mienh m'jangc dorn, ninh benx ndo wuov nyei waaic fangx nyei mienh zueiz jienv ninh mbuo nyei eiv dongh wuov mienh fongv mingh weic zuqc mbuo ganh mbuo mv maaih qaqv fongv mbuo ganh mbuo yaac buoz-zaux waaic mi'aqv. Liuz ninh hnamv nyei jauv, ninh mv hnamv camv, ninh hnamv feix duqv ninh haih ndo wuov maaih qaqv daaih geh ndo wuov siang-ping cie fai geh รถถีบ. Ndo wuov nyei maaih mienh ndo hnamv taux gorngv ninh oix duqv cie ndo wuov jaaix jaaix nyei, dongh geh รถถีบ wuov dauh, geh siang-ping cie wuov dauh oix hnamv jienv ndo wuov duqv cie jaaix jaaix nyei niouv. Meiv Guoqv nyei waac, yie dorh kuaaiv fangx daaih taan weic zuqc maaih eix leiz haic. Meiv Guoqv nyei waac gorngv, When you love what you have, you have everything you need. Se gorngv mbuo faan benx mienh waac nor, haaix zanc meih hnamv fai haaix zanc meih buangv hnyouv, meih maaih jienv nyei buonc nor, meih ziouc maaih nzoih nyungc-nyungc meih qiemx zuqc nyei aqv. Mv gunv mbuo oix zuqc ndamc ndo wuov siang-ping cie fai, mbuo ndo wuov nyei geh cie ndortc fai, yaac longx haic aqv. Mbuo mv zuqc maaih domh cie. Domh cie yaac jaaix. Domh cie beu cie nyei, beu cie nyei zinh yaac jaaix, cie youh yaac jaaix. Aav dangh mbuo waaic mingh zorc nor yaac jaaix. Hnangv naaic maaih ziex nyungc, se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv, haih buangv hnyouv nor, mbuo maaih jienv mbu'ziex wuov, mbuo hnamv naaic, mbuo mborqv jaax-zinh yiem naaic, ziouc benx, mbuo ziouc benx ndo wuov nyei zien ndo wuov butv zoih nyei mienh aqv. Mbuo yaac mv mauv taux ganh nyungc aqv. Aengx mangc taux mv kuaaiv fangx, mv kuaaiv fangx tengx mbuo jangx taux ndo wuov Ti^mo^tai. Da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang da'10 yiemc. Ging-Sou mbuox mbuo taux ndo wuov oix zuqc faix fim taux zinh nyaanh nyei jauv. Da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang da'10 yiemc mbuo mangc fangx naaiv liuz, yie dorh Ging-Sou nyei waac daaih beiv bun mbuo. Weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh nyei, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh, maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv hnangv maaih nzuqc maaih cang baqv jienv mbuo nyei mba'nziu nor, hnangv maaih laic haic nyei nzuqc nzopv jienv mbuo nyei mba'nziu, baqv jienv mbuo nyei mba'nziu, maaih yietc guaax ndo wuov henv haic nyei douz zieqc jienv buov jienv mbuo. Hnangv zanc mbuo mangc mv dauh janx naaiv, ih zanc ndo wuov meih mbuo buatc naaiv, ih zanc mv nyungc ga'naaiv naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung yie mbuo maaiz daaih ndo wuov zaeng nauz. Yie mbuo zorqv ndo wuov nyei ngongh hmei fai zorqv deix orv an jienv naaic liuz aeqv, ndo wuov nauz daaih nyanc aeqv, ndo wuov nyei ninh zipv daaih gapv nauz. Mv baac mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh aeqv, mbuo ndo wuov zaeng koux hlopv mbuo ganh. Mbuo dongh wuov mbuo zaeng daaih hlopv ganh nyungc wuov daaux nzuonx daaih hlopv jienv mbuo ganh, gapv jienv mbuo ganh, mv haih noic mv duqv ndutv. Se laaix mauv zinh mauv nyaanh zoux bun mbuo ziex dauh mienh leih Tin-Hungh go, zuqc zuiz ngatv jienv ndo wuov nyei zorqv mbuo gapv jienv liuz aeqv, mbuo ganh yaac mv haih tengx mbuo ganh, mv haih noic mv duqv cuotv. Mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh haih maaih naaiv nyungc nyei hnyouv. Liuz aeqv, aengx bun mbuo mangc taux mv kuaaiv fangx ndo wuov nyei, Meiv Guoqv nyei waac gorngv, Be grateful for what you have. Se ndo wuov se gorngv mbuo mangc taux mbuo mienh nyei, ndo wuov naaiv yaac yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang da'6 mingh taux da'7 yiemc. Buangv hnyouv ganh maaih se gauh longx mauv nyei hnyouv. Mbuo maaih buangv hnyouv mbuo ganh daapc heh mba'ndaetv, daapc ndo wuov jie nzengc, daapc gau ndo wuov zaux nqo nyei wuov douc jie nzengc, mbuo nyei ndopv corc jienv ga'ndiev ndau mingh, ndo wuov nyei zuqc jienv nie-mbung mingh. Mv baac mv gunv ninh waaic mingh, mbuo zuqc mbiev jienv ninh mbuo yaac daaih daapc jienv. Corc zeiz gauh longx jiex dongh wuov mv buangv hnyouv ganh, duqv mbu'ziex yaac mv gaux, duqv mbu'ziex yaac mv gaux, zoux bun mbuo nyei hnyouv gauh kouv, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh gauh mv duqv hitv kuonx. Bun mbuo mangc nqa'haav laai mv kuaaiv fangx. Nqa'haav laai mv kuaaiv fangx gengh maaih eix leiz haic, tengx bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem mv norm baamh gen mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux haaix nyungc gauh maaih jaax-zinh, haaix nyungc gauh longc jienv. Maiv dungx bun zinh nyaanh nyei hniev-soux baeng meih ndortv mbaengx. Mbuo mangc mv dauh janx, mv dauh janx ninh maaih jieqv buoz nanv jienv mv diuh ndiangx-nquaah. Liuz aeqv, ninh maaih jieqv buoz tengx jienv ninh nyei zinh nyaanh, ninh nyei jiem, ninh nyei nyaanh, ninh nyei ga'naaiv-jaaix dapv buangv nzengc yietc norm mbuoqc. Liuz aeqv, ninh maaih i jieqv buoz hnangv, maaih jieqv tengx jienv ninh nyei zinh nyaanh zinh zoih, maaih jieqv aeqv, nanv jienv diuh ndiangx-nquaah. Ndiangx-nquaah oix nauv aqv, ndo wuov nyei ndiangx-gorn wuov bung nzaeqv aqv. Liuz aeqv, maaih mienh daaih njoux ninh, sung jieqv buoz daaih njoux ninh. Ninh oix duqv cuotv singx maengc nor, ninh zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv ninh bungx ninh nyei mbiaauc jieqv buoz, weic zuqc ninh hnamv ninh nyei zinh nyaanh, ninh nyei zinh nyaanh naaic jaaix haic bun ninh, ninh haiz siev mv duqv ninh nyei zinh nyaanh. Ninh ndo wuov nyei daaih nanv jienv deix zinh nyaanh, ninh bungx ninh nyei mbiaauc jieqv buoz mingh zipv gu'nguaaic wuov jieqv buoz daaih njoux ninh wuov nor, hnangv haaix nor ninh daic aqv. Ninh yietv bungx buoz haaix zanc, ninh ndo wuov ziouc ndortv njiec wuov norm ziangh hoc weic zuqc ninh nyei zinh nyaanh baeng jienv ninh. Ninh bungx ninh nyei mbiaauc jieqv buoz fong haaix zanc, ninh nyei zinh nyaanh tor ninh ndortv mbaengx, ninh daic maengc wuov zanc. Ninh oix duqv cuotv ndo wuov maengc ziangh, fai mbuo mienh waac gorngv ninh oix duqv cuotv singx maengc nor, ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo mangc mv kuaaiv fangx. Ninh oix zuqc siev duqv bungx ninh nyei zaaix jieqv buoz wuov norm mbuoqc, dongh ninh hengx nzoih wuov deix jiem nyaanh wuov deix ga'naaiv-jaaix wuov. Se gorngv ninh mv bungx ninh nyei zaaix jieqv buoz mingh zipv dongh wuov gu'nguaaic cunv jienv njoux ninh nyei maengc wuov jieqv buoz nor, ninh daaih mv duqv maengc ziangh aqv. Se gorngv ninh yaac siev mv duqv mingh ndo wuov bungx guangc ninh nyei zinh nyaanh, mbiaauc jieqv buoz yaac juonh jienv wuov nor, aav dangh diuh ndo wuov ndiangx-nquaah nauv, ndo wuov gorn wuov nzungh wuov nie nzaeqv weic zuqc ba'laqc hniev cuotv mingh, mienh nyei hniev-soux yaac hniev, aengx hnengx jienv wuov norm mbuoqc yaac hniev, i nyungc hniev aav dangh ndiangx-nquaah nquatv, ninh yaac daic, deix zinh nyaanh yaac ndortv nzengc aqv. Hnangv haaix nor? Yietc nyungc haih duqv cuotv singx maengc se oix zuqc bungx ninh nyei zaaix jieqv buoz wuov mbuoqc zinh nyaanh bungx guangc aqv, liuz wuov duqv cuotv maengc. Ih jaax hnoi mbuo mienh hnangv zanc dauh janx nor, gauh camv hnangv zanc dauh janx nor. Taux ziangh hoc daic maengc aqv, zinh nyaanh baeng mbuo ndortv mbaengx aqv, mingh zunc zinh zunc nyaanh, mingh lorz jiem lorz nyaanh, lorz gau hmuangv doic waaic nzengc aqv. Mbuo nyei sienx fim yaac ndortv nzengc mi'aqv. Mbuo mingh lorz gau zinh nyaanh, mbuo yaac mv jangx zuqc lorz Tin-Hungh, maiv zoux leiz-baaix, guangc huaang nzengc, mbuo nyei sienx fim yaac maiv longc jienv aqv. Mingh lorz duqv yietc mbuoqc nyaanh daaih, mbuo nyei buoz nanv jienv diuh ndiangx-nquaah, haaix zanc nquatv mv hiuv aqv. Ndiangx-nquaah nquatv, ndo wuov nyei ndiangx-nzungh nzaeqv, ndau nzaeqv nyei ziangh hoc, mbuo ziangh laanh mienh caux jienv mbuo nyei zinh nyaanh ndortv njang nzengc. Maaih mienh mv norm ziangh hoc hnangv nor. Se gorngv meih mbuo haaix dauh yiem jienv mv norm qangx, maaih jieqv buoz nanv jienv diuh ndiangx-nquaah, maaih jieqv buoz hnengx jienv meih mbuo nyei jiem nyaanh, haaix zanc laaix mv mbuoqc jiem nyaanh, meih haih ndortv maengc aqv, mv duqv cuotv singx maengc. Meih mbuo zoux gong yiem ganh norm guoqv, yiem haaix norm dorngx yaac baac, weic zinh nyaanh zoux bun mbuo haih deix aav lamh deix daic aqv, zuqc zuiz hoic jienv aqv, zuqc sic hoic jienv aqv, bungx guangc aqv. Siev duqv bungx guangc, meih siev mv duqv bungx guangc nyei ziangh hoc nor, meih nyei zinh nyaanh ndongc haaix zungv dorh meih ndortv norm mbaengx, meih ndongc haaix zungv kuei meih, zoux hoic meih, ziangh seix nyei zornc dapv buangv nzengc norm mbuoqc aengx dorh meih ndortv deic nyuoqc aqv. Zic nyei fai? Mv zic. Mv zic yietc deix. Setv mueiz nyei waac yiem Matv^taai Sou da'6 zaang 33 yiemc. Gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Tov mbuo setv, mbuo juangc jienv hoqc taux zinh nyaanh nyei biaa diuh leiz. Nqa'haav laai diuh leiz gorngv taux buangv hnyouv Tin-Hungh mbenc bun mbuo nyei. Mbuo haaix dauh buangv hnyouv Tin-Hungh mbenc bun mbuo nyei, mbuo mv caa yietc nyungc, mbuo yaac mv laaix zinh nyaanh oix zuqc dorh mbuo dorngc Tin-Hungh, dorngc hungh jaa nyei leiz, zoux hoic mbuo nyei hmuangv doic, zoux hoic jiu-baang, setv mueiz daaih oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo yaac mv zuqc nyungc aapv eix gunv mbuo. Mv baac mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh mbenc bun mbuo, mbuo maaih orn-lorqc hnyouv, bueix duqv m'njormh, mbuo maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh, yiem fu-sux jiu-baang nyei gong, yiem hmuangv doic nyei gong, goux longx mbuo hmuangv doic, beu longx mbuo nyei hmuangv doic, naaiv gauh maaih jaax-zinh jiex. Tov Tin-Hungh nyei waac benx ndie zorc mbuo nyei hnyouv oc. Naaiv aac nor mbuo setv mueiz mbuo hoqc nyei jauv dorng njiec mbuo naaiv aqv. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv orqc daaih hoqc Ging-Sou yiem ih muonz hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz mbuo hoqc taux biaa diuh zinh nyaanh nyei leiz. Ih muonz yaac benx da'hmz wuov diuh oc, da'hmz wuov diuh dongh mbuo duqv juangc jienv orqc. Hnangv naaiv yaac gengh longx haic orqc, longx haic bun mbuo duqv hnamv taux orqc ih muonz nyei hoc-dauh orqc. Hnangv naaiv nor nqa'haav laai naaiv diuh orqc leiz bun gengh orn duqv mbuo hnyouv liuz bun mbuo jangx jienv oc, jangx jienv hoqc hiuv liuz mbuo dorh mingh longc yiem mbuo nyei hmuangv doic orqc, longc yiem mbuo maengc oc. Hnangv naaiv nor mv dungx muangx liuz guangc nqoi fai muangx liuz mbuo la'kuqv, aengx da'nqaang mingh muangx nzunc orqc, muangx haih muangx taux bieqc hnyouv orqc. Hnangv naaiv nor muangx taux bieqc hnyouv yaac daaih ceix duqv mbuo nyei hmuangv doic weic zuqc mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei mbuo oix ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv orqc, yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor. Meih gorngv naaic horpc haaix lorqc, mbuo zuqc buangv hnyouv mbuo ganh maaih nyei jauv, buangv hnyouv mbuo ganh nyei hmuangv doic, buangv hnyouv mbuo ganh nyei m'sieqv dorn, buangv hnyouv mbuo nyei fu'jueiv, buangv hnyouv mbuo nyei jaa-dingh, buangv hnyouv mbuo maaih nyei zinh nyaanh. Ninh nor mbuo ganh zuqc mangc longx mbuo nyei m'zing. Mv orqc, fin-saeng gorngv ih hnaangx taux mbuo nyei m'zing se gorngv mbuo mangc mbuo nyei m'sieqv dorn, mangc mbuo fu'jueiv, mangc mbuo hmuangv doic, mangc mbuo zinh nyaanh, mangc mbuo nyei huingx, mangc mbuo nyei lai, mangc mbuo nyei zuangx nyei ga'naaiv nor, mbuo ganh haih zorc haih zoux, mbuo ganh buangv hnyouv nyei naaic. Mbuo ganh nyei hmuangv doic gu'nyuoz zauv zong dongh mbuo maaih nyei mbuo mv mangc. Kungx maaih m'zing ciepv ga'nyiec nyei laatc, ciepv ga'nyiec nyei jauv naaic mbuo zoux bun mbuo mv buangv hnyouv. Mbuo kungx beiv hnangv, beiv mangc gorngv, ov, nyei naaic mv yaauc niaa, meih nyei gauh yaauc niaa, yie oix longc meih nyei gauh camv, zoux bun mbuo mv maaih baengh orn, mv maaih buangv hnyouv. Da'yietv zeiz nyei lorqc, Tin-Hungh bun mbuo buangv hnyouv, Tin-Hungh njaaux mbuo. Liuz nor mbuo maaih m'zing mbuo gaix buonc mbuo zuqc zoux haaix nor. Ei jienv mbuo zuqc Ging-Sou naaic njaaux mbuo hnangv naaic nor. Se laengz zingh fin-saeng dorh ziex yiemc Ging-Sou daaih orn mbuo nyei hnyouv ih muonz naaiv. Mbuo hoqc haux, hoqc taux buangv hnyouv nyei leiz, mbuo ganh zuqc hoqc, mbuo ganh zuqc buangv hnyouv. Tin-Hungh tipv duqv buangv tengx mbuo. Yie ganh buangv hnyouv haic, yie ganh weic. Meih ganh ceng meih ganh fai? Yie ganh buangv hnyouv haic ganh. Dongh yie benx lai jiem, yie buangv hnyouv dongh yie duqv benx lai jiem orqc. Hnangv naaic nor. Meih benx lai, nqa'haav laai wuov norm jiem aqv orqc. Nqa'haav laai wuov norm jiem daaih buangv hnyouv lorqc. Yie buangv hnyouv Tin-Hungh bun yie orqc benx lai jiem, bun yie maaih hmien fangx hnangv naaiv orqc, bun maaih eix leiz hnangv naaiv, bun maaih fiem-fingx hnangv naaiv. Yie buangv hnyouv. Yie mv gunv yie buatc gorqv-kaeqv, o, gengh guai nyei, mv baac yie mv oix benx gorqv-kaeqv, yie oix benx yie ganh. Mv gunv nyic sin fin-saeng orqc, ninh maaih cong-mengh hlang nyei orqc, mv baac yie mv mueic jiex yie oix gorngv, o, yie oix zuqc mingh benx fin-saeng, mv baac yie buangv hnyouv dongh yie benx lai jiem orqc. Laah, se gorngv meih benx yie nor, benx buo hnoi meih aengx nzuonx benx lai jiem mi'aqv lorqc. Benx kaeqv fuqv naaic kouv haic laah. Yie mv baac se gorngv yie kouv mv baac yie buangv hnyouv nyei. Se gorngv yie mingh benx lai jiem i buo hnoi ni hnamv daaih yie aengx nzuonx daaih benx kaeqv fuqv, mbuo daaih benx mbuo ganh longx jiex. Zeiz nyei nor, mbuo zuqc buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun mbuo orqc, dongh bun mbuo benx mbuo, mbuo benx haaix dauh mbuo buangv hnyouv benx dongh mbuo benx nyei yaac fih hnangv nyei dongh da'yietv orqc. Liuz da'nyeic mbuo zuqc buangv hnyouv dongh mbuo sienx kaux orqc, sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh yaac buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei orqc. Hnangv naaic nor oc. Meih gorngv naaic yie jangx taux wuov, maaih diuh nangx, maaih diuh nangx nor dongh mbuo mangc wuov, ninh oix benx Tin-Hungh wuov. Ninh oix benx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh, ninh daux gaux ninh qaqv gorngv Tin-Hungh, hemx Tin-Hungh, ninh gorngv ninh kouv haic nor, ninh mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh naaic baengh orn haic, njien-youh haic, yie wuov tin-dorngh naaic gengh se njien-youh gorngv meih maiv hiuv nor maah, hnangv yie maah, benx yie maah, meih naaiv hiuv lorqc, kouv gorngv funx. Tin-Hungh bun ninh benx Tin-Hungh buo hnoi. Buo hnoi naaic ninh gengh se diuh nangx naaic mangc haic benx, hnangv gorngv benx maaih lamh hnamv nyei dorngx. Ninh benx Tin-Hungh buo hnoi naaic za'gengh njaaux duqv mbuo nyei orqc. Gengh se kouv gorngv funx. Tin-Hungh naaic oix zuqc muangx waac, oix zuqc zoux nyungc zoux nyungc, maaih ziex dauh. Ziouc gorngv ninh gorngv 3 hnoi naaic ninh zunv dien duqv 3 hnoi nyei. Ninh gorngv ninh oix zuqc daaih benx ninh wuov dauh, nqa'haav ninh duqv nzuonx daaih benx ninh wuov dauh, ninh sekv mingh ni, ninh baengx sung nzengc mingh ni, mv gorngv hiuv ni. La'ngopv Tin-Hungh ni. Diuh naaic naaiv njaaux taux mbuo camv nyei lorqc. Ok, hnangv naaiv nor, mienh muoz longc jienv jiex oc. Sienx wuonv, sienx wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh buangv hnyouv mbuo maaih nyei, hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv gengh longx haic. Buangv hnyouv mbuo maaih nyei fu'jueiv, buangv hnyouv mbuo maaih nyei jaa-dingh, buangv hnyouv mbuo maaih nyei hmuangv doic auv orqc, buangv hnyouv mbuo maaih nyei doic, buangv hnyouv mbuo maaih nyei jiu-baang doic orqc, buangv hnyouv dongh gauh longc jienv jiex buangv hnyouv jiex lorqc, dongh mbuo maaih Tin-Hungh naaiv se buangv hnyouv jiex bun mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, laengz zingh oc. Fin-saeng aac, nor mbuo nyei zinh nyaanh nyei jauv mbuo setv taux naaiv dorngx naaiv liuz, dih nzunc mbuo hoqc aengx caax bieqc haaix bung oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Naaiv yaac dorng hlaax bieqc ndau wuov faam hlaax nor, ndau wuov nyei, yie oix dorh mbuo mangc taux ndau wuov nyei hietc nyungc hnamv. Hietc nyungc hnamv dongh wuov baamh mienh ninh mbuo maaih deix bieqc dorngc hnyouv, dorh hnamv daaih longc dorngc fai mv bieqc hnyouv ninh nyei eix leiz, zoux bun mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc la'nyauv nyei sic yiem mbuo ganh nyei maengc fai yiem mv norm baamh gen nor. Yie dorh mbuo daaih mangc ndau wuov hietc nyungc hnamv dongh wuov gikc waac tengx mbuo hoqc hiuv maaih eix leiz ndo haic. Hnangv nor nor mbuo bieqc ndau wuov faam hlaax nor mbuo mangc taux ndau wuov hietc nyungc hnamv nyei eix leiz. Ok, hnangv naaiv nor mbuo aengx mbenc jienv oc, mbenc jienv hnyouv orqc. Hnangv naaiv nor mbuo oix duqv mingh hoqc hiuv taux hietc nyungc hnamv orqc, yiem hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, yiem leiz-baaix hnoi muonz-muonz dongh mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor jiu tong bun mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv hiuv oc, mbenc jienv hnyouv orqc. Hnangv naaiv nor gorx-kaeqv aac, hnangv mbuo laengz zingh orqc, mienh muoz mbuo nyei ih muonz nyei gong se setv mueiz hnangv naaiv liuz, ziangh hoc nzuonx bun gorx-kaeqv liuz dangh setv mueiz mbuo aengx daux gaux orqc. Tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo ceix fuqv mbuo oc. Dangh mbuo setv mueiz nor mbuo daux gaux weic deix yie buatc maaih ziex dauh fiev daaih lorqc. Yie buatc ninh tiux siepv deix mangc naaiv hiuv mv baac hiuv duqv gorngv dangh mbuo daux gaux weic ninh mbuo orqc, weic ninh mbuo ziex dauh. Liuz naaiv aengx daux gaux weic huaav maaih dauh Janx-Zei dorc orqc, dauh dorc laah. Dongh hnangv mbuo gorngv wuov, bungx ga'naaiv meix nor mbe yie la'kuqv dien ninh mbuo nyei, ninh mbuo duqv haic. Ninh haiz gorngv ninh butv, ninh maaih deix baengc daaih borngz ninh nyei sin, ninh haiz kouv haic. Nzengc-nzengc naaiv butv benx nqa'haav aanx, nqa'haav aanx taux ziangh hoc naaiv haiz gengh kouv haic nor. Mv dauh dorc nor haiz korv-lienh deix ninh nyei. Haaix zanc caux ninh gorngv waac naaiv haiz korv-lienh ninh nyei. Liuz naaiv dangh mbuo nqa'haav laai mbuo daux gaux weic deix jauv. Se laengz zingh fin-saeng oc, ninh gorngv taux ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv, biaa diuh zinh nyaanh jauv se dorngc orqc. Yie hnamv daaih mienh muoz ziex dauh mv baac laengz zingh nyei lorqc orqc. Se ndau wuov duqv fin-saeng duqv guangc ziangh hoc camv nyei mbenc jienv daaih bun mbuo, njaaux mbuo yaac donv mbuo. Zinh nyaanh nyei jauv longc jienv nyei fai longc jienv nyei, mv baac mbuo nyei maengc gauh longc jienv jiex. Mbuo oix zuqc bungx oc laah. Meih oix zuqc bungx norm mbuoqc jieqv guangc ndutv oc. Meih mv nungx hengx jienv naaic kouv haic oc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv naaic benx nyungc zeiv donv mbuo. Hnangv gorngv mbuox mbuo hiuv duqv gorngv, hnangv Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv nyaanh naaic se longc jienv nyei, mv baac mv zeiz gorngv longx nyei ga'naaiv. Mbuo haih longc nor longx, mbuo mv haih longc nor haih zoux mbuo mingh dorngc jauv fai haih zoux mbuo waaic. Laengz zingh fin-saeng donv mbuo. Yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc. Nor se mbuo oix setv mueiz mbuo naaiv nor mbuo laah meih daux gaux fai bun fin-saeng daux gaux? Ih muonz setv mueiz bun gorx-kaeqv daux gaux. Yie bun laai caux fin-saeng naaic, fin-saeng laai aengx bun yie, nor bun laai daux gaux maah. Yie haiz nyei njoqc haic. Laai yie faaux zingh maaiz daaih, yie faaux a'hnoi, zeiz nyei a'hnoi, a'hnoi ndorm nziouv gorx faaux, faaux daaih taux naaiv, faaux daaih taux naaiv nziouv haic, yie jiez sin 3 norm ziangh hoc mingh, wuov yie weic zuqc yie 7 norm ziangh hoc, 8 norm ziangh hoc yie maaih buangh doic yie naaiv zingh maaiz, liuz nor yie zuqc cuotv nziouv haic, yie bieqc ceix ndaix nziouv nyei wuov norm, daaih taux naaiv se hingh nyei lorqc. Liuz nor mv duqv caux fin-saeng mbuo ndau wuov, dongh fin-saeng njaaux lungh ndorm, ndau wuov leiz-baaix luoqc wuov muonz, leiz-baaix luoqc mbuo mv bung leiz-baaix luoqc wuov ndorm wuov, haiz gorngv fiev haic, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie daaih taux naaiv. Naaiv hnoi ziangh hnoi tiux gong, ih hnoi mv baac ziangh hnoi tiux gong. Yie gaav deix hnangv gorngv mbuox fin-saeng gorngv, ih hnoi dingh nyei fai nor, mv baac hnamv daaih Tin-Hungh mv bun dingh. Se tiux i buo norm dorngx, baac se sung taux naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv nqa'haav laai bun laai daux gaux maah laah, daux gaux weic deix wuov nyei jauv aengx ndaauv deix nyei, yie aengx zuqc mingh njang hnoi aengx buangh yie mbuo nyei Njang hnoi buangh biaa fingx mienh, njang hnoi zuqc buangh biaa fingx mienh yiem naaiv Zingh Maix caux ninh mbuo nyanc donx hnaangx. Liuz naaiv aengx taux wuov วันที่ 1 wuov, liuz naaiv aengx mingh Zingh Haiv oc, mingh Zingh Haiv. Yiem naaic Zingh Haiv i hnoi, liuz naaiv aengx njiec ndau Paa Yauv yiem hnoi, liuz naaiv mangc gaax wuov da'faam, janx วันที่ 3 fai da'faam wuov hnoi, saeng-faam wuov hnoi nor, caux mingh caux laai nyanc hnaangx yiem hnangv mungv naaiv laqc laqc. O, zuov dien nyei oc. Yie hiuv duqv gaax meih nyei, meih nzioux, meih zorng jienv meih congx, nzioux jienv meih nzuqc faaux lomc aqv. Naaiv hiuv nyei, meih lorz deix lai fing nyanc lorqc. Daaih taux nor, maaih lai nyanc nyei lorqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv, baengh orn nyei oc. Nqa'haav laai bun laai daux gaux laqc. Mbuo daux gaux oc, gaamv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh a'hneiv orn-lorqc njien-youh, weic zuqc yie mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Yie mbuo sienx kaux meih, yie mbuo bungx hnyouv meih, meih zoux yie mbuo nyei nyungc-nyungc yiem yie mbuo maengc gu'nyuoz. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Dongh ih muonz yie mbuo aengx duqv gapv zunv juangc jienv yiem naaiv hoqc hiuv nqa'haav diuh leiz, gorngv taux zinh nyaanh nyei leiz naaiv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo buangv hnyouv dongh yie mbuo maaih nyei. Ziouv aac, Ziouv, se gorngv yie mbuo buangv hnyouv dongh yie mbuo maaih nyei, Tin-Hungh funx yie mbuo benx butv zoih nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz jeiv nyei aengx jangx taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh yietc zungv duqv bieqc taux naaiv daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih, duqv juangc jienv hoqc naaiv deix ziex nyungc nyei jauv njaaux taux hmuangv doic nyei jauv. Ziouv aac, Ziouv, tov ganh bun ninh mbuo dauh dauh duqv bieqc daaih nyei haih duqv zipv en, duqv zipv fuqv, dongh ninh mbuo hoqc hiuv nyei, muangx nyei, haih dorh mingh longc ceix bun ninh mbuo hmuangv doic wuonv yiemc Ziouv Tin-Hungh weic ninh mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv yaac dorh mingh longc weic longc zinh nyaanh nyei jauv fai ziex nyungc nyei leiz gengh longx haic. Ziouv aac, Ziouv, Ziouv fih hnangv nyei, yie mbuo jangx taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh bieqc naaiv daaih ziex dauh ninh mbuo yietc duqv fiev daaih qiemx zuqc daux gaux weic nyei jauv. Ziouv aac, Ziouv, tov meih jangx taux yiem mouz dauh dongh ninh duqv bieqc naaiv daaih, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, meih zungv hiuv nzengc aqv. Dongh ninh mbuo duqv fiev daaih, dongh ninh mbuo duqv yiem hnyouv hnamv nyei, meih zungv hiuv nzengc. Ziouv aac, zorqv yietc zungv yie mbuo nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz fungx yiem meih mbuo nzangc orv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv mouz dauh dongh ninh mbuo nyei nza'hmien buonc fai hmuangv doic fai zungv maaih la'nyauv nyei jauv fai maaih ziex nyungc nyei sic kuonx jienv ninh mbuo hnyouv. Mv gunv hnangv ih hnoi yie mbuo mingh buangh jiu-baang doic, yie mbuo haiz nyei fienx, yie mbuo haiz nyei jauv-louc gengh korv-lienh yaac nzauh jangx taux dongh ziex norm hmuangv doic buangh nyei, dongh fu'jueiv mv muangx waac, caux domh mienh maaih nzaeng nyei jauv fai maaih da'hauv nyei jauv zoux ciouv bun domh mienh fai. Ziouv aac, yie mbuo haiz liuz naaiv deix jauv gengh haiz korv-lienh hnamv daaih dongh yie mbuo duqv haiz nyei, zungv maaih ziex dauh liuz dongh yie mbuo mv duqv haiz nyei hnamv daaih ziex norm hmuangv doic yaac maaih la'nyauv nyei jauv. Mv gunv nqox caux auv fai, fu'jueiv caux die, fu'jueiv caux maa fai, ziex nyungc nyei la'nyauv nyei jauv. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo tov meih ganh korv-lienh oc, korv-lienh naaiv deix yietc zungv norm-norm hmuangv doic, haih bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv dongh ninh mbuo maiv lamh kaux, dongh ninh buangh nyei kouv naanc, dongh ninh mbuo jomc jauv aqv. Mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh maiv jauv jomc. Tin-Hungh aengx maaih jauv, maaih jauv mbenc jienv haih bun ninh mbuo cuotv, haih bun ninh mbuo bangc duqv, haih bun ninh mbuo kaux duqv nyei. Hnangv nor yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, laengz zingh meih. Aengx jangx taux gorx-kaeqv ganh fih hnangv nyei, ninh zoux gong camv nyei, ninh yaac aengx mbenc jienv aengx faaux Zingh Haiv, faaux Paa Yauv, aengx njiec taux Mungv Naan daaih jauv go jauv ndaauv nyei. Tov Tin-Hungh ganh yaac fih hnangv nyei tipv qaqv bun gorx-kaeqv fin-saeng yaac fih hnangv nyei, zuqc liuc leiz gong, mbenc gong, ih hnoi yaac aengx mbenc jienv mingh zoux leiz-baaix, ziex nyungc gong, aengx njaaux sou nyei gong fai, tov ninh ganh yaac tipv qaqv tipv cong-mengh dorh jienv. Fih hnangv nyei ganh ninh nza'hmien buonc yaac fungx yiem Tin-Hungh m'nzangc orv, caux jienv mienh muoz gorx-youz dorh muoz yietc zungv dauh dauh fungx yiem Tin-Hungh m'nzangc orv, goux beu dorh jienv aengx bun mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ceng Tin-Hungh. Laengz zingh oc laah, laengz zingh meih daux gaux. O, laengz zingh. Laengz zingh fin-saeng, hnangv baengh orn nyei, ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv duqv hitv kuonx oc. O, yietc zungv baengh orn nyei bueix njormh oc. Bye bye. Buangh jiex. Buangh jiex.